qab mus ua tub tsheej vaj, nws rov qab los mus txog rau puag pem nws tus xib fwb, pem nws qhov chaw nyob. Nws tau los mus nrog nws tus xib fwb nyob tau peb hnub tseem xwb ces los mus rau tag kis thib plaub ntawd ua cas tag kis no nws sawv los ntsiag txiaj ntsiag to, tsis hnov nws tus xib fwb ua suab sab li lawm. Ib txwm los yog tias txhua txhua tag kis mas nws tus xib fwb yeej sawv ntxov dua nws. Thaum uas nws tus xib fwb tseem tsis tau mob, ces lub ntuj tsis tau kaj tsis tau pom kev, tus xib fwb twb sawv los mus rauv taws los mus phov rau qab vaj tsib taug lawm. Tab sis suav txij thaum uas nws tus xib fwb mob los no, ces tus xib fwb kuj sawv tsis tau los mus rauv taws los yog hais tias los mus phov zoo li txhua txhua tag kis lawm. Tab sis tus xib fwb yeej tseem xub hnov, xub sawv los mus zaum rau ntawm lub txaj, los yog hais tias yeej xub hnov los mus tham lus, los mus nti khuj khuav rau saum lub txaj ua ntej tub tsheej vaj. Tab sis ua cas los mus rau tag kis no, thaum tub tsheej vaj nws hnov nws xeev rov qab los, ces twb pom pom kev tas zog, tsis hnov nws tus xib fwb los mus phov, tsis hnov tus xib fwb los mus ua suab sab zoo li txhua txhua tag kis lawm. Ua rau tub tsheej vaj lub siab poob nthav, nws thiaj li sawv tsees los mus zaum tig loo los mus ntsia rau tim tus xib fwb lub txaj. No zoo nkaus li kuj tseem pom tus xib fwb pw zoo zoo tas zog rau tid thiab yeej tseem vov rawv daim pas. Tab sis ua cas thaum no tub tsheej vaj ua twb zoo ntsia, ces zoo nkaus li tus xib fwb twb tsis ua pa li lawm, ho tus xib fwb ces tib tug me ntsej muag daj tseem di ncauj dawb lias lawm xwb. Thaum no tub tsheej vaj thiaj li xav zoj hais tias, twb txwm peb hnub li tus xib fwb hais lawm, ntshe yog xib fwb tso kuv tseg lawm tiag lauj. Tub tsheej vaj thiaj li mam sawv tsees ncaj qha los mus zaum kiag rau ntawm tus xib fwb taw txaj. Nws thiaj li cev loo tes los mus tuav kiag tus xib fwb sab tes no ua cas hnov tus xib fwb sab tes ces tib sab me txias zias txias to txhav nrees lawm xwb. Thaum no nws paub meej tseeb hais tias nws tus xib fwb tau tuag tso nws tseg lawm lauj, ua rau nws tu siab thiab quaj heev li. Nws kuj txawm los mus qawm lias tus xib fwb quaj quaj tas zog, los ua cas yeej tsis hnov tus xib fwb yuav teb yuav cev tes los mus plhws nws taub hau zoo li yav tag los li. Zaum no es niam tsis zoo li txhua zaus, txhua niaj txhua zaus nws sawv los ces tus xib fwb twb xub sawv ua nws ntej, twb los mus tu me txaj me chaw tu vaj tu tsev du lug tas lawm. Ua cas zaum no nws sawv los es tseem pom tus xib fwb pw tib tug me nrom cees ntsej muag daj tseem di ncauj dawb lias rau saum txaj ho vaj tsev sw tsawm xwb. Ua rau tub tsheej vaj nws quaj quaj los mus ib tsam ces nws mam li los mus zaum xav hais tias, tsam no xib fwb tuag lawm es kuv yuav ua li cas lauj, kuv ib leeg xwb. Xib fwb wb los tsis nyob koom zej koom zos, tuaj nyob twj cuab rau pauv pem hav zoov no. Ib tug kwv tug tij, tus nkauj tus muam, tus txheeb tus ze los tsis nrog leej twg muaj thiab. Ces ntshe kuv kawg ua li xib fwb hais, es cia li muab xib fwb lub cev kwv coj mus zais rau pauv tim roob puag tim lub pob zeb loj tid xwb lauj. Ces thaum no tub tsheej vaj thiaj li ua twb zoo los muab tus xib fwb tu zam tsuag tsuag tag nrho. Nws mam li los mus npaj kiag tau ib pob khaub ncaws khuam kiag rau ntawm nws xub pwg, ev kiag nws rab ntaj rau nraum dab qaum. Ces nws thiaj li txawm muab tus xib fwb kwv ncaj qha los mus rau pauv tim roob, es yuav coj tus xib fwb los mus zais rau puag tid. Thaum uas tub tsheej vaj los mus txog rau pauv tim lub roob tim lub pob zeb loj loj uas tub tsheej vaj nws tuaj muab tau nws rab ntaj. Thaum los mus txog rau puag tid ces tab tom lub hnub liab pliv rau puag tim npoo roob yuav poob qho tiag tiag. Tub tsheej vaj thiaj li txawm muab nws tus xib fwb coj los mus txo kiag rau ntawm ib sab pob zeb. Nws los muab lub pob zeb loj loj ntawd thawb swb nrov zawg rau tom ntej zog. Tub tsheej vaj thiaj li txawm muab nws rab ntaj coj los mus khawb tsuag tsuag tau ib lub qhov, txaus nkaus tus xib fwb tso rau hauv. Ces nws mam li muab tus xib fwb coj los mus tso kiag rau hauv lub qhov av uas nws khawb tau. Thaum no nws ho mam rov qab los mus thawb lub pob zeb swb nrov zawg los mus dhos nkaus rau. Tub tsheej vaj thiaj li txawm los mus txhos caug ntua pes peb pes thiab hais tias, Xib fwb, kuv tau ua raws li koj cov lus hais, kuv coj koj tuaj tso rau ntawm no lawm. Yog li ntawd txawm koj yuav mus nyob rau qhov twg lawm los xij, thov koj nco ntsoov hais tias tseem tshuav kuv nyob rau tom qab, es koj nco ntsoov rov qab los mus pab los mus pov hwm pov yawm kuv, kom kuv tsis txhob ntsib mob ntsib nkeeg, ntsib xaiv ntsib lus, ntsib plaub ntsib ntug, kom kuv ua yam twg los tau yam ntawd. Yog hais tias kuv muaj noj muaj haus muaj hnav lawm, kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha teev koj rau ntawm kuv lub thaj, yuav tsis pub kom koj tshaib koj nqhis thiab. Thaum uas tub tsheej vaj nws los mus pe hawm nws tus xib fwb li ntawd tag, Thaum no ces lub hnub twb poob kiag rau puag tim npoo roob, koj ntsia los mus rau puag nram tej me kwj ha ces twb tsaus nyub nyos lawm. Yog li Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm xav hais tias cia hmo no nws yuav rov qab los mus saib nws niam nws txiv lub ntxa, thiab mus nrog nws niam nws txiv pw ib hmos rau puag nram kwj ha nrad tso. Tag kis kaj ntug hnub tshiab nws mam li sawv kev los mus rau puag nram Hmoob zos. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha maub los mus rau puag nram kwj ha nram nws niam nws txiv lub ntxa. Thaum uas Tub Tsheej Vaj los mus txog rau puag nram lub hauv dej peb ceg nram nws niam nws txiv lub ntxa, ces twb tsaus ntuj ib tsam. Lub caij nyoog ntawd yog nyob rau tom zej tom zos ces ntsia niam txiv laj mej pej xeem sawv daws twb noj hmo pw tag zej zog ntsiag to lawm. Ces thaum nws los mus txog nws mam li xeem los mus rauv tau taws, tab sis mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces twb tsaus tsaus ntuj tas zog lawm. Yog li no nws thiaj li lam thau tej nyuag qub zaub qub mov coj los mus noj. Nws kuj muab tau ib qho rau nws niam nws txiv nkawd thiab hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, hnub no neb tub rov qab tuaj saib neb tuaj txog rau ntawm no, es neb tub noj hmo, neb los mus nrog neb tub noj hmo. Los mus noj pov hwm pov yawm, nti mob nti ntsaj, nti xaiv nti lus, nti plaub nti ntug, nti neeg siab phem siab tsis zoo, siab dub siab doog, nti hniab ntaj hniab riam, nti suab quaj suab nyiav rau nraum ntsa kom tag, es los mus coj tub hau kev kom tub rov los mus txog vaj txog tsev txog zej txog zos nawb mog. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws los mus hais li rau nws niam nws txiv tag ces nws mam li los mus noj hmo. Nws noj hmo tsuag tsuag tag nrho, nws los kuj tuaj lawm ib hnub no, nws kwv nws tus xib fwb tuaj deb deb tas zog ces ua rau nws sab sab kawg nkaus li thiab. Yog li no nws thiaj li txawm los mus khooj kiag rau ntawm nws txiv ib sab kwj ntxa ntawd. Ua cas nws nyuam qhuav los mus khooj kiag rau ntawd xwb ces nws txawm siv looj hlias lawm. Nws thiaj li txawm ua dab ntub npau suav los mus txog rau puag nraum ib lub zos. Ua cas nws nyob rau puag tim ntug zos tim no ntsia los mus rau hauv lub zos, ces tseem tab tom pom niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tsiv zej tsiv zos zom zaws, cab nyuj cab twm cab qaib cab npua thauj nra ua nrwb ua nrees, poj niam me nyuam mas quaj ziag qees. Tub Tsheej Vaj ua twb zoo ntsia no ua cas txawm muaj ob tug ncaj qha pom dub nyoog ploj li loog paug tod los mus rau Tub Tsheej Vaj. Thaum los mus ze zuj zus rau ntawm Tub Tsheej Vaj ces Tub Tsheej Vaj saib no txawm yog nws niam nws txiv. Thaum nws niam nws txiv los mus txog ces nws thiaj li txawm khiav si lam ncaj qha los mus qawm lias nws niam nws txiv thiab quaj lam. Nws thiaj li hais tias, kuv niam kuv txiv, rov qab yog neb tiag sav, ua cas neb ho los mus txog rau ntawm no thiab? Nws niam nws txiv thiaj li txawm cev loo tes los mus plhws plhws nws taub hau thiab hais tias, me tub, yog wb kawg os. Yog koj tseem tuaj li zog thiab ces ntshe koj twb tsis ntsib tsis pom wb lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, kuv niam thiab kuv txiv, ua cas neb thiaj li hais li? Ua yog li ntawd neb yuav mus rau qhov twg? Tub Tsheej Vaj txiv thiaj li hais tias, me tub, qhov uas koj pom peb tab tom tsiv zej tsiv zos zom zaws no, cov neeg coob coob tas zog ntawd ces yog koj niam wb cov laj mej pej xeem ntag nawb. Vim yog muaj ib co neeg phem twb yuav npaj tuaj txeeb peb lub zej lub zos, txeeb peb tej vaj tsev peb tej ciam dej ciam av lawm. Kuv twb tau coj kuv cov neeg mus nrog cov neeg phem ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua los mus tau ntau hnub no. Tab sis cov neeg phem ntawd lawv muaj zoo tes taw txuj ci thiab lawv coob heev li. Peb txawm yuav ua tsov ua rog sib ntaus sib tua los mus txog rau qhov twg los peb yeej puav leej swb lawv tag nrho. Yog li no ob hnub tom ntej no xwb ces cov neeg phem ntawd lawv twb yuav tuaj txog rau ntawm peb lub zos no. Yog hais tias koj niam wb tseem tsis coj cov laj mej pej xeem no khiav thiab, es thaum cov neeg phem tuaj txog, ces ntshe lawv yeej yuav muab peb tua kom tuag kom tag. Yog li no peb nyob tsis tau rau ntawm no lawm, es peb thiaj tseem tab tom npaj yuav tsiv teb tsiv chaw no. Thaum uas Tub Tsheej Vaj txiv hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, nws thiaj li hais tias, kuv txiv, uas yog li ntawd no, nej ho yuav khiav mus nyob rau qhov twg? Tub Tsheej Vaj txiv thiaj li rov qab hais tias, me tub, ntshe peb yuav khiav mus nyob rau puag nraum tus hauv dej dub nawb. Yog hais tias thaum twg koj niam wb mus nyob muaj zej muaj zos, mus nyob muaj teb muaj chaw, nyob ruaj nyob khov lawm, wb mam li rov qab los mus hais qhia rau koj. Thaum uas Tub Tsheej Vaj txiv hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, kuv txiv, uas yog li ntawd no cov neeg phem ntawd ho yog leej twg? Ua cas lawv yuav mus muaj zoo txuj ci ua luaj li? Tub Tsheej Vaj txiv thiaj li hais tias, me tub, cov neeg phem ntawd lawv yog ib co zaj nab zaj dub, lawv tuaj rau puag sab qaum teb ntawd tuaj thiab lawv muaj coob heev li. Yog li no thiaj li ua rau peb kov tsis yeej lawv, peb thiaj li yuav tau tsiv teb tsiv chaw li no. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, kuv txiv, yog li ntawd no thov nej tsis txhob maj khiav puas tau, es cia kuv mam li los mus pab nej. Cia peb rov qab mus nrog cov nyuag zaj nab zaj dub ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua dua ib zaug ntxiv. Yog hais tias zaum no los peb tseem swb lawv thiab no yuav khiav mam li khiav, vim hais tias nej lub zej lub zos no yeej ib txwm yog nej teb nej chaw, nej mam xeem los mus rhawv los mus nyob. Nyob rau ntawm no zoo qoob zoo loo, niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tsis tshaib tsis nqhis, es luag cia li yuav tuaj txeeb tuaj txhav li no, yog nej cia li tso rau luag es khiav mus lawm, nyob tsam ib ntsis yog nej mus tau zoo chaw mas kuj tsis luaj twg, ho yog nej mus tau qhov tsis zoo chaw, ces thaum no yuav ua rau niam txiv laj mej pej xeem tau yoo tshaib yoo nqhis. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws hais li ntawd tag, ces nws niam thiaj li hais tias, yog kawg los mas me koj txiv, yog wb tus me tub nws twb hais li ntawd lawm, no ces cia peb tsis txhob maj khiav, vim wb cov neeg cov tub rog los yeej tseem tshuav coob thiab. Tso koj coj me tub nej rov qab mus nrog cov neeg phem ntawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua dua ib zaug ntxiv. Yog hais tias nyob rau zaum no los nej yeej tseem swb lawv thiab no ces yuav khiav los cia peb mam li ua ib zaug khiav. Ces thaum uas Tub Tsheej Vaj thiab nws niam hais li rau nws txiv tag, nws txiv thiaj li txawm xav xav ib nyuag pliag zog, nws txiv thiaj li ncaws ncaws hau thiab teb rov qab rau Tub Tsheej Vaj hais tias, ua li ntawd los mas me tub, yog koj niam neb ho hais li no los, cia kuv mam li coj koj thiab coj tub rog, es peb ho rov qab mus nrog lawv sib tawm tsam sib ntaus sib tua dua ib zaug ntxiv. Yog hais tias nyob rau zaum no peb tseem rov qab swb lawv dua thiab no los, cia mam li tso zej tso zos tso liaj tso teb rau lawv es peb mam li khiav. Me tub, yog li ntawd ces koj niam wb tsuas los mus ntsib koj li no xwb nawb, es koj kav tsij rov qab mus npaj koj tus kheej thiab. Tso cia txiv rov qab mus txhib txiv cov tub rog tso, tag kis muaj li cas txiv mam li tso neeg los mus hu los mus tos koj. Thaum uas Tub Tsheej Vaj txiv hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces ua cas Tub Tsheej Vaj txawm cia li tsim dheev los. Nws rua hlo muag saib no twb pom pom kev tas zog lawm, nws thiaj li txawm xav zoj hauv siab hais tias, ab, ua cas hmo no kuv cia lam ua ib tug dab ntub npau suav txawv txawv tas zog li ntawd ne? Tos tau ib ntus los mus no, kuv tsis ua dab ntub npau suav pom kuv niam kuv txiv nkawd li lawm los? Ntshe yog nyob rau hauv lawv zej lawv zos lawv teb lawv chaw, lawv tseem tab tom muaj kev kub ntxhov li ntawd tiag. Ces thaum uas Tub Tsheej Vaj nws tseem xav xav li no, nws mam li ntsia ntsia los mus rau paub saum ntsis ntoo no ua cas tsob ntoo paj no, txhua niaj txhua zaus nws tuaj mas tsob ntoo paj no yeej tawg paj nra paug liab pes vog rau ub rau no. Ho me kab me ntsaum me ntab me muv me nas me noog mas yeej quaj ntshoo nrooj ya ua npoj xim rau saum tsob ntoo xwb. Ua cas nyob li zaum no es tsob ntoo paj ntawd ceg qhuav qhawv, yeej tsis muaj txog ib lub paj li lawm. Nyob rau puag saum ntsis ces tsuas yog tshuav daim nyuag puav nplooj daj li li lawm xwb. Tab sis mas nag hmo ntawd nws los li lig mob maub tas zog es nws tsis nco qab pom. Thaum nws saib zog tsob ntoo zoo li ntawd ces ua rau nws poob siab nthav, nws thiaj li txawm sawv tsees. Nws ho tig loo los mus ntsia nws txiv lub ntxa no. Ob, nws txiv lub ntxa ces twb sau yuav tag lawm thiab. Nyob rau saum qaum ntxa ces twb sau suv los mus rau hauv lub ntxa, khoob kiag lub qhov dub nciab los mus rau hauv lawm thiab tsis paub xyov lub qhov ntawd yog dab tsi khawb li. Nws ho txav zog los mus tuaj rau tom ntej, xauj kiag los mus rau nram qab ntoo. Nws niam lub ntxa los twb sau tag zoo tib yam nkaus li nws txiv lub thiab ntag. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj thiaj li paub meej tseeb hais tias nws tus dab ntub npau suav nag hmo ntawd mas yog tseeb tsis yog cuav. Tam sim no nyob rau hauv nws niam nws txiv lawv lub teb chaws ces tab tom muaj kev kub ntxhov ntag lauj. Yog li no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm kub siab lug. Nws los mus npaj tshais noj tsuag tsuag tag nrho, ces nws thiaj li txawm ncaj qha los mus rau nram hav dej, muab nws rab ntaj coj los mus hov ntse plias cia, es seb ib tsam puas pom nws txiv tso neeg los mus tos nws li cas. Thaum Tub Tsheej Vaj los mus muab nws rab ntaj hov tau tib rab me ntaj dawb paug ntse ntsuav ci nplas cia lawm, ces Tub Tsheej Vaj nws mam li nce ncaj qha rov qab los mus rau pem lub hauv paus ntoo paj pem nws niam nws txiv ob lub ntxa pem no. Nws los mus nyob zoj tib tsam, thaum ua lub hnub nyuam qhuav pib qaij nrus rau tim npoo ntuj xwb ua cas txawm cia li los kev nyuag vuag nag tshauv tshav ntuj nrig tshia si dhau plaws. Ces zoo nkaus li nws qhov muag tawv tawv tas zog yuav tsaug zog txawm yuav tsaug zog li ntag. Nws thiaj li xav hais tias, ab, twb tos tos los mus ib hnub no los zoo nkaus li yeej tsis muaj dab tsi txawv txav li thiab. Ces zoo nkaus li sab sab yuav tsaug zog tas zog, sim los mus pheeb nyuag pliag rau ntawd tso seb. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus tso cev pheeb kiag rau ntawm nws txiv lub ntxa, ua cas nws txawm cia li looj hlias qhov ntawd lawm. Nyob rau hauv nws tus dab ntub npau suav ces nws pom muaj ob tug tub hluas Hmoob khov kho, hnav ob ce khaub ncaws dawb paug, ib leeg sia tsau ib rab ntaj rau ntawm duav ncaj qha rau tom ntug dej los. Los mus txog ntua rau ntawm Tub Tsheej Vaj nkawd thiaj li hais tias, Thov txim tus phooj ywg, koj puas yog yawg hlob Vaj Yim Leej tus tub muaj lub npe hu tias Tub Tsheej Vaj no? Tub Tsheej Vaj thiaj li teb rau nkawd hais tias, Yog kawg ob tug phooj ywg. Nkawd thiaj li rov qab hais tias, Yog li no, peb tus yawg hlob kom wb los mus tos koj, coj koj nrog wb mus tam sim no. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm nrog kiag ob tug tub hluas Hmoob ntawd, lawv thiaj li ncaj qha rov qab los mus rau tom ntug dej. Ua cas tos Tub Tsheej Vaj nco xwb, ces Tub Tsheej Vaj thiab ob tug tub hluas Hmoob ntawd lawv twb los mus tshwm rau ib lub tiaj hav nras dav dav tas zog. Koj ntsia ces ib ncua muag mus kawg nkaus rau puag tim ub yog ib co taw zeb taw tsua dub nciab puag tid tuaj. Tub Tsheej Vaj thiab ob tug tub hluas Hmoob ntawd lawv ntsia kiag los mus rau nram lawv hauv ntej nram tiaj, ces Tub Tsheej Vaj txiv thiab nrog rau ib co tub rog coob heev twb sawv nplawg ntia rau nrad lawm. Tub Tsheej Vaj txiv kuj hnav ib ce khaub ncaws tub rog nrog rau ib rab ntaj tuav rawv rau ntawm tes. Thaum no Tub Tsheej Vaj txiv thiaj li hais tias, Me tub, nej twb tuaj lawm los? Yog nej tuaj lawm no ces los rau nram no. Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li ncaj qha los mus rau nram Tub Tsheej Vaj txiv. Nws saib ces nws txiv cov tub rog yeej coob kawg thiab, ntshe yuav muaj txog li ntawm ob peb puas tawm leej. Tab sis nws txiv cov tub rog ntawd feem ntau ces tsuas yog cov txiv vaj txiv tsev nkaus xwb. Cov tub hluas, cov uas ntxim txawj txeej teg thiab txawj tua ntaj, cov uas zog khov kho ntawd yog cov tsawg. Thaum no ua cas Tub Tsheej Vaj txawm hnov me lub suab nrov nkoov zim ua av deeg daws rau puag tom hauv ntej tuaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li tig loo los mus ntsia rau tod, ces muaj ib co tub rog coob tas zog. Cov tub rog ntawd mas lawv hnav tib co khaub ncaws dub nciab, thiab cov khaub ncaws ntawd mas yeej yog tib co khaub ncaws zoo zoo tas zog xwb, yeej muaj kaus mom muaj ntaj muaj hmuv txhij txhua. Thaum no Tub Tsheej Vaj ua twb zoo ntsia, ces cov neeg phem los yog cov tub rog dub ntawd coob dua Tub Tsheej Vaj lawv cov thaj tsam li ntawm peb los yog plaub npaug ntawd lawm. Tsis tas li los cov tub rog uas hnav khaub ncaws dub no mas tseem loj dua Tub Tsheej Vaj lawv cov thiab. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj txiv thiaj li nthe qho hais tias, Sawv daws nyias kav tsij npaj nyias tus kheej kom txhij nawb, peb tus yeeb ncuab tuaj txog rau tom peb hauv ntej lawm. Txoj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua zaum no tsis yog yuav los mus tawm tsam ua tsov ua rog rau leej twg, tab sis yog peb yuav los mus tawm tsam ua tsov ua rog tiv thaiv peb lub teb lub chaw, tiv thaiv peb tej poj niam me nyuam uas nyob rau tom vaj tom tsev. Txawm peb txoj sia yuav tu, nqaij yuav ntuag ntshav yuav nrog los peb yeej txaus siab muab peb txoj sia peb tej roj ntsha los mus pua peb lub teb chaws peb daim av ntawm no. Thaum Tub Tsheej Vaj txiv uas yog Vaj Yim Leej hais li ntawd tag nrho, ua rau cov tub rog rov qab muaj zog khov kho, lawv thiaj li txawm qw ib tsaug nrov nrov tas zog. Ces Vaj Yim Leej thiab nrog rau nws cov tub rog los mus rau Tub Tsheej Vaj lawv thiaj li txawm nas ntiag los mus rau cov tub rog zaj dub. Thaum no cov tub rog zaj dub saib zog ua cas tus Vaj Yim Leej no yuav mus tawv ua luaj li. Txhua zaus uas lawv muaj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua, ces Vaj Yim Leej thiab nrog rau nws cov tub rog yeej puav leej swb tag nrho. Vaj Yim Leej cov tub rog ces yeej raug cov tub rog zaj muab tua tuag seem tuag so es khiav dim rov qab lawm xwb. Xav tias ntshe Vaj Yim Leej yuav ntshai yuav tsis muaj cuab kav rov qab tuaj tawm tsam ua tsov ua rog nrog lawv dua lawm no. Ua cas Vaj Yim Leej tseem rov qab coj tau ib pab tub rog tuaj txog rau ntawd thiab. Thaum no ces tus yawg zaj dub thiaj li txawm nthe nqho rau nws cov tub rog hais tias, Nyob li zaum no mas nej kav tsij ntes kom tau nyuag Vaj Yim Leej ntawd coj los mus nyo hau rau kuv, ho nws cov tub rog ces tsis yeem pub kom ib tug twg khiav dim tau rov qab li. Thaum no ces tus yawg zaj dub thiaj li txawm nthe nqho nws cov tub rog qw ib tsaug ib tsaug khiav dub vog ncaj qha tuaj mus rau Vaj Yim Leej thiab Tub Tsheej Vaj lawv lawm. Thaum tus yawg zaj dub cov tub rog khiav tuaj txog ntua, ces lawv thiaj li tau muaj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua, ua rau suab riam suab ntaj mas nrov nrib ntseeb, suab quaj suab qw mas nrov nroo nriaj nrov nqaj to. Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm thau hlo tau nws rab ntaj los dhia ib plhaw siab siab tas zog, los mus xuas tib ntaj rau cov tub rog zaj uas tseem tab tom khiav dub vog los mus txog rau ntawm nws hauv ntej. Thaum Tub Tsheej Vaj rab ntaj los mus teb rau ib tug tub rog zaj ntawd, ua rau tus tub rog zaj ntawd lub cev phua hlo ua ob sab. Lub zog ntawm Tub Tsheej Vaj rab ntaj los mus teb rau cov tub rog zaj uas khiav dub vog tuaj txog rau tom qab, muaj thaj tsam li ntawm 20 tawm leej ntawd ces pov rhawv rhees rov qab ntshav liab tsuas tuag tag nrho. Tub Tsheej Vaj thiaj li nqa hlo nws rab ntaj los mus tuav kiag rau ntawm tes, nws thiaj li tig loo los mus saib. pom nws rab ntaj ntawd ces cig liab ploog, ua cas nyob rau sab yeeb ceeb no nws rab ntaj yuav mus muaj zog tag npaum li. Nyob rau saum neej mas nws rab ntaj tsuas yog ib rab ntaj dog dig thiab xwb, tab sis tuaj txog rau sab yeeb ceeb no, nws rab ntaj yog ib rab muaj zog heev li. Nws xuas tib ntag los mus rau sab twg lawm, ces cov tub rog coob txog li ntawm 10 tawm los yog 20 tawm leej yeej tuag zom zaws xwb ntag. Yog li thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj rov qab muab nws rab ntaj tsa hlo rau saum ntuj. Cov tub rog zaj rov qab khiav dub vog los rau nws, nws xuas tib ntag tav toj los mus ua rau cig plaws xwb. Cov tub rog zaj uas nyob rau ib puag ncig deb ntawm nws thaj tsam li ib ob lub qua tsev, ces caj dab tes taw caj npab tu zom zaws vau nrov vij voog los mus rau av ntshav txuas ntsos. Thaum no lauj, Vaj Yim Leej nyob tom no ntsia tuaj mus, ces pom nws tus me tub Tsheej Vaj siv nws rab ntaj los mus tawm tsam nrog cov tub rog zaj. Pom Tub Tsheej Vaj rab ntaj ces cig plawv plias, ho cov tub rog zaj ces pov rhawv rhees quaj qw ua suab tu nrho. Cov tub rog zaj ntawd ces pov rhawv rhees los mus siab txij ru vaj ru tsev li lawm ntag. Thaum lub sij hawm uas cov tub rog zaj khiav dub vog los mus tawm tsam nrog Vaj Yim Leej thiab Tub Tsheej Vaj lawm, mas tus yawg zaj laug zaj dub ces nws yeej quav tes quav taw zaum tib pob rau puag tim pob zeb pob tsuas tid, ua nuam yaj plim pliaj ntsia los mus xwb. Thaum no lauj, tus yawg zaj dub saib zoj ua cas yuav mus muaj ib tug tub hluas Hmoob muaj zoo tes taw txuj ci thiab tshaj lij ua luaj los mus pab Vaj Yim Leej lawv lawm. Thaum no ces ua rau tus yawg zaj dub ntawd pob ntseg kub lug, ho hnov ib ce tshee laim mos nyoos lawm ntag. Nws saib nws ntsia, Tub Tsheej Vaj xuas nws rab ntaj los mus tua tus yawg zaj dub no cov tub rog, ces tseem heev tshaj koj xuas txuas los mus luaj cov hav qos dej hav kav ywm nram kwj ha lawm thiab. Ua rau cov tub rog ces yeej tsis muaj ib tug twg txav tau los mus ze los mus ti Tub Tsheej Vaj li. Tub Tsheej Vaj nws xuas nws rab ntaj tib ntag los mus rau sab twg lawm, ces ua rau sab ntawd kaj nrig. Thaum no ua rau tus yawg zaj dub nws chim heev li, nws thiaj li txawm dhia tib plhaw rau pem saum hauv tsua, los mus txawb ntua rau hauv av ua rau nrov poog ncho pa lug. Nws thiaj li rho hlo tau ib rab hmuv khiav sa lam dhia ncaj qha tod los mus rau Tub Tsheej Vaj. Thaum los mus yuav luag txog rau ntawm Tub Tsheej Vaj, nws thiaj li dhia tib plhaw siab siab tas zog rau puag saud, xuas nws rab hmuv tib nkaug saud los mus. Tub Tsheej Vaj muab nws rab ntaj tib ntag hauv no ua rau cig plaws tuaj mus thiab, los mus teb rau tus yawg zaj laug zaj dub ntawd duav, ua rau tus yawg zaj laug zaj dub ntawd tu nrho ob yas. Nws rab hmuv poob nthav ncaj qha los mus rau Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj txav zog rau tom ntej, rab hmuv los ntsia ntsees rau Tub Tsheej Vaj qhov qub chaw. Ces tus yawg zaj laug zaj dub ntawd thiaj li poob nthav nrov poog los mus rau ntawm Tub Tsheej Vaj xub ntiag ua rau ntshav txuas ntso. Tub Tsheej Vaj muab tus yawg zaj laug zaj dub no tua tuag kiag lawm, ces tshuav nws cov tub teg tub taw lawm xwb. Tub Tsheej Vaj thiab nrog rau Vaj Yim Leej los mus rau cov tub rog zaj dawb, lawv thiaj li los mus raws thiab muab cov tub rog zaj dub no puav tua tib nyuag pliag zoj xwb, ua rau cov tuag ces tuag tag nrho lawm, ho cov uas khiav dim ces lawv kuj txawm khiav mus lawm ncaj qha, tsis tig rov qab los li lawm thiab. Thaum uas Tub Tsheej Vaj thiab nrog rau nws txiv uas Vaj Yim Leej lawv tau los mus muab cov tub rog zaj dub tua tuag tas li ntawd, tau ua rau Vaj Yim Leej thiab nrog rau nws cov tub rog lawv sawv daws zoo siab heev li. Uas nyob rau txoj kev sib tawm tsam sib ntaus sib tua zaum no lawv yog cov yeej lawm. Lawv yuav rov qab tau lawv tej zej tej zos, tej vaj tej tsev, tej liaj tej teb, tej ciam dej ciam av rov qab los mus dua. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los rau ntawm nws txiv thiab hais tias, Kuv txiv, koj puas ua li cas? Vaj Yim Leej los kuj hais tias, Kuv tsis ua li cas thiab me tub, uas yog li ntawd koj ne? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Kuv txiv, kuv tsis ua li cas thiab. Kuv txiv, ua cas rab ntaj no nyob rau nej sab teb chaws no yuav mus muaj zog thiab muaj hwj huaj tag npaum li no? Vaj Yim Leej thiaj li txawm ntsia ntsia rab ntaj tag, nws thiaj li hais tias, Me tub, rab ntaj ko yog ib rab ntaj thawj tub rog uas yog thaum ub txiv huab tais Tub Xob tau muab rau kuv. Rab ntaj ko mas nws muaj plaub kob nyob rau hauv. Yam thib ib yog hlau, thib ob yog tooj liab, thib peb yog txhuas, thib plaub yog nyiaj. Yog li no rab ntaj ko mas peb cov neeg uas nyob rau sab yeeb ceeb no, peb siv tsis tau na. Leej twg los mus tuav rab ntaj ko thaum twg xwb ces ua rau tes kub hnyiab thaum ntawd ntag. Yog li rab ntaj ko thaum uas tuaj txog rau peb sab teb chaws no lawm, thiaj li yog ib rab ntaj uas muaj zog thiab muaj hwj huaj heev li. Koj xuas tib ntag los mus rau sab twg thiaj li ua rau sab ntawd lwj ntsoog ntxaws, thiab rab ntaj thiaj li cig liab ploog li qhov uas koj pom ntawm ko. Thaum Tub Tsheej Vaj thiab Vaj Yim Leej nkawd ob me txiv tub los mus sib sib tham li ntawd tag, Ces nkawd thiaj li txawm coj Vaj Yim Leej pab tub rog rov qab los mus rau puag nraum zos. Tub Tsheej Vaj twb los mus nrog lawv nyob nyob rau nraud tham muaj tham txaus, ces nws txiv mam li xa nws rov qab los mus. Tos nws tsim dheev los no nws saib, ces twb yog hnub tshiab lawm, tab tom pom kev dawb vog pom kev huv si, hnov me kab me noog quaj zom zaws kho siab zim cua tuaj laj ntxiag. Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm sawv tsees los, nws rov qab los mus saib saib nws niam nws txiv ob lub ntxa tag, nws thiaj li xav hais tias li cas los nws twb yuav mus lawm, nws tsis paub xyov nws mus zaum no es yuav tav twg nws mam li tau rov qab tuaj txog rau ntawm nws niam nws txiv ob lub ntxa no. Yog li ces nws thiaj li txawm los mus muab nws niam nws txiv ob lub ntxa luaj, thiab nws thiaj li txawm mus khawb av coj los mus txhim nws niam nws txiv ob lub ntxa. Vim thaum nws mus txog rau hauv nws niam nws txiv vaj tse, nws saib ces nkawd lub tsev nyob rau saum qaum tsev, muaj ib qho saud ces yeej tsis muaj dab tsi vov li lawm, pom ntuj dawb paug. Yog li no nws thiaj li paub hais tias qhov uas nws niam nws txiv lub qaum tsev zoo li ntawd yog nyob rau saum yaj no, nkawd ob lub ntxa sau tag thiab muaj dab tsi los mus khawb lawm. Ces nyob rau hnub ntawd Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm mus khawb av los mus txhim nws niam nws txiv lub ntxa ib hnub, twb los mus txog rau yav yuav tsaus ntuj nws mam li txhim tiav. Nyob rau hmo no nws kuj tau rov qab los mus pw ib hmos rau ntawm nws niam nws txiv ob lub ntxa ntawm lub hauv paus ntoo paj ntawd. Ces twb los mus rau tag kis hnub tshiab, Tub Tsheej Vaj noj tshais tsuag tsuag tag nrho, nws thiaj li txawm sawv kev tsees thiab ncaj qha rov qab los mus rau pauv nram Hmoob zos lawm. Lub sij hawm ntawd nyob rau nram Vaj Loog, Nkauj Laj nws nco txog Tub Tsheej Vaj heev li. Nws hnov tsawg tus me kab me ntsaum me nas me noog quaj los nws yeej nrog lawv seev tag. Thaum uas Nkauj Laj nws kho kho siab es nws tawm tuaj mus ncig, nws pom tsawg tus neeg nws saib los zoo nkaus li yeej yog Tub Tsheej Vaj tag. Thaum cua tuaj dej nrov, nws hnov cua tuaj hnov dej nrov, nws mloog los zoo nkaus li yeej yog Tub Tsheej Vaj hu tuav rawv nws npe, hais lus ua suab qab zib liaj ntawm nws ib sab tuaj. Ua rau Nkauj Laj nco nco Tub Tsheej Vaj tas zog lauj. Nws yeej hnov nws lub siab lub ntsws mas ywj fab ywj fwj nyob tsis tus nyob tsis tswm li. Nyob rau ib hnub ntawd Nkauj Laj thiaj li txawm ncig ncig los mus txog rau pauv tom ib lub vaj paj. Ces tab tom Yaj Xwm Meej nws tuaj nrhiav Nkauj Laj thiab nws thiaj li txawm tuaj ntsib tuaj nrhiav tau Nkauj Laj rau tod. Yaj Xwm Meej thiaj li hais tias, Nkauj Laj, koj pheej xav txog dab tsi na? Nyuag Tub Tsheej Vaj ntawd nws twb tuag nws mus lawm, xyov tsam no nws lub cev twb lwj mus ua av lwj mus ua dab tsi tas lawm los twb tsis paub. Yog li ntawd koj cia li ua ib siab txiav siab hlo, tsis txhob nco thiab tsis txhob xav txog nws lawm. Peb ua neeg tsuas yug los muaj ib tiam xwb. Koj txawm yuav nco yuav xav txog nws npaum li cas los yog tus tib neeg uas nws twb tuag mus lawm, ces yeej tsis muaj hnub nws yuav ciaj yuav sawv tau rov qab los mus dua. Nkauj Laj, kuv hlub koj tag npaum li no, es koj txawm yuav tsis pom kuv txoj kev hlub kev nco li los? Nkauj Laj, koj cia li ua ib siab muab nyuag Tub Tsheej Vaj ntawd tso tseg, es qhib koj lub siab lub ntsws rau kuv, cia kuv mam li ua tus los mus kho koj lub siab lub ntsws. Kuv yuav tsis pub kom koj poob lub kua muag, tsis pub kom koj ntsib kev txom nyem ntsib kev lwj siab. Kuv yuav ua tus ncej zeb sawv ntawm koj ib sab thaiv cua daj cua dub, ua lub kaus roos koj thaum ntuj tshav ntuj nag, tsis pub kom tshav kub thiab nag ntub. Nkauj Laj, thov koj qhib koj lub siab qee koj txoj kev hlub rau kuv thiab os. Thaum uas Yaj Xwm Meej nws los mus ntxias ntxias Nkauj Laj li ntawd ces kuj txawm ua rau Nkauj Laj siab muag, nws thiaj li xav hais tias, Ab, Tub Tsheej Vaj yuam Tub Tsheej Vaj, koj tuag tiag los koj tuag dag? Yog hais tias qhov kuv pom ntawd yeej yog tseeb tsis yog cuav, ces koj twb tuag ntev npaum li no lawm koj yeej yuav tsum los mus dab ntub npau suav rau kuv. Tab sis ntev tav ntuj no los koj twb tsis los mus ib tug dab ntub npau suav rau kuv li. Los yog hais tias txhua txhua yam ntawd tsuas yog kuv xav xwb, nyob rau hauv koj lub siab lub ntsws koj yeej tsis tau keev hlub keev nyiam kuv, es txawm koj tuag mus lawm los koj thiaj li mus ncaj mus ncees tsis tig rov qab los ua dab ntub npau suav rau kuv. Tub Tsheej Vaj, puas yog hais tias kuv nyiam kuv hlub koj ib leeg xwb koj yeej tsis tau muaj siab tsis hlub kuv tiag? Thaum uas Nkauj Laj nws xav xav li no tag, ces nws thiaj li txawm teb rov qab rau Yaj Xwm Meej hais tias, Kuv los tseem teb tsis tau rau koj thiab. Cia muab sij hawm rau kuv peb hnub tom ntej no seb kuv txiav txim siab li cas. Yog kuv yuav xaiv thiab tsis xaiv koj los kuv mam li teb rau koj. Thaum no tau ua rau Yaj Xwm Meej nws zoo siab heev li. Nws yeej paub lawm hais tias Nkauj Laj lo lus teb tom ntej no, ces Nkauj Laj yeej yuav tsum teb rau nws hais tias Nkauj Laj xaiv nws xwb. Vim dhau ntawm Tub Tsheej Vaj lawm yeej tsis muaj ib tug neeg twg Nkauj Laj yuav swm ncauj swm lus npaum li Yaj Xwm Meej li. Thaum no Yaj Xwm Meej nws zoo zoo siab tas zog ces nws thiaj li txawm ncaj qha rov qab los mus tsev lawm. Lub sij hawm kuj txawm dhau los mus tau peb hnub txwm nkaus tom qab no ntxiv. Nyob rau ib tag kis ntawd ces txiv huab tais Nuj Toog thiaj li txawm caw tag nrho tsoom nom tswv Hmoob nrog rau nws ob tug tub, lawv sawv daws los mus sib tham hais tias, tam sim no lub nroog Vaj Zeb los kuj yog lub nroog loj kawg nkaus li lawm thiab, niam txiv laj mej pej xeem los coob kawg nkaus li lawm. Yog li no txiv huab tais Nuj Toog nws yuav muab lub zos Vaj Txiv Duaj hloov los muaj ib lub nroog, yuav muab cov niam txiv laj mej pej xeem ib txhia uas nyob rau ntawm lub nroog Vaj Zeb no tshem los mus nyob rau tom lub zos Vaj Txiv Duaj, thiab yuav xaiv kom tau ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci tshaj lij txawj ntse txawj ntaub txawj ntawv los mus ua tus tswv nroog nyob rau tom lub nroog Vaj Txiv Duaj. Yog li thaum txiv huab tais Nuj Toog nrog rau tsoom nom tswv Hmoob sawv daws muab sib tham los mus li ntawd, sawv daws txawm pom zoo yuav muab lub zos Vaj Txiv Duaj hloov los muaj ib lub nroog. Ces txiv huab tais Nuj Toog thiaj li txawm hais rau nws tus me tub Nuj Txeeg hais tias, me tub, koj tshaj ib tsab xov mus kom txhua nrho rau cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov tub rog, cov tub txawj ntxhais ntse kom lawv paub txhua nrho hais tias, peb yuav muab lub zos Vaj Txiv Duaj hloov los muaj ib lub nroog. Yog li no yuav xaiv kom tau ib tug tub txawj los yog ib tug ntxhais ntse los mus ua tus thawj tswv nroog nyob rau tom lub nroog Vaj Txiv Duaj. 15 hnub tom ntej no peb yuav muaj kev sib tw sib kom txuj nyob rau ntawm vaj loog no, kom cov tub txuj tub txawj tub ntse sawv daws nyias yeej meem npaj nyias tus kheej kom txhij, seb leej twg muaj txuj muaj ci li cas los kom npaj tuaj sib tw rau ntawm no. Yog tus twg yog tus tau zeeg ib, tus ntawd yuav yog tus raug xaiv mus ua thawj tswv nroog. Thaum txiv huab tais Nuj Toog hais li tag ces tub Nuj Txeeg thiaj li hais tias, ua li ntawd kuv txiv, kuv mam li tshaj tawm kom sai li sai tau los mus rau cov niam txiv laj mej pej xeem, cov nom cov tswv, cov tub txawj tub ntse, kom sawv daws paub es sawv daws thiaj yuav npaj sawv daws tus kheej yeej tuaj rau hnub ntawd. Ces txawm nyob rau tag kis ntawd kiag thiab kuj txawm yog tag kis thib peb ntawm Nkauj Laj uas nws teem es yuav rov qab tuaj mus ntsib Yaj Xwm Meej. Nyob rau hnub ntawd ces nkawd kuj txawm yuav npaj tuaj mus sib ntsib nyob rau paub nram lawv lub khw noj mov. Nkauj Laj nws kuj txawm coj tau nws ob tug ntxhais txib nrog nws tuaj mus thiab. Ces thaum lawv tuaj mus txog rau puag nram lub khw noj mov, Yaj Xwm Meej thiab nrog rau nws ob peb tug tub rog lawv twb ho xub tuaj txog ua ntej rau puag nrad lawm. Yaj Xwm Meej thiab Nkauj Laj nkawd thiaj li txawm tau los mus noj mov ua ke thiab sib tham nyob rau puag nram lub khw nrad. Nyob rau hnub ntawd los kuj tab tom Tub Tsheej Vaj los mus txog rau ntawm lub khw ntawd thiab. Qhov nws tuaj rau ntawm lub nroog Vaj Zeb no yog nws xav tuaj saib seb Nkauj Laj nws nyob li cas lawm, nws puas noj qab nyob zoo. Nws yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg pej xeem dog dig xwb, txawm nws tuaj txog los xyov nws nkag puas tau mus rau hauv lub vaj loog, tab sis nws kuj xav hais tias cia nws lam tuaj kom nws lub siab nqig, vim nws los yeej nco txog Nkauj Laj heev li. Ces thaum Tub Tsheej Vaj los mus txog rau ntawm lub khw noj mov uas Nkauj Laj thiab Yaj Xwm Meej nkawd tab tom noj mov nyob rau hauv, lub sij hawm ntawd tab tom tav tav su lub hnub ntseg ntseg tas zog. Ces Tub Tsheej Vaj nws tus kheej mas nws kuj txawm ntoo lub kaus mom thiab nws muaj ib txoj phuam los mus vas npog nws lub ntsej muag lawm. Nws thiaj li txawm nkag plho los mus rau hauv lub khw. Lub khw ntawd mas lawv kuj txawm muab kem ua ob peb chav thiab. Ces Tub Tsheej Vaj nws kuj txawm nkag kiag los mus tau rau chav tom ntej zog no lawm. Ho Nkauj Laj nrog rau nws ob tug ntxhais txib los mus rau Yaj Xwm Meej thiab nws cov tub rog mas lawv ho nyob rau chav ib nyuag tom ntej zog lawm thiab. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws nyuam qhuav los mus zaum tus chaw kiag rau ntawm lub rooj noj mov xwb, ua cas nws mloog no txawm hnov ib tug ntxhais hluas nkauj nrog rau ib tug tub hluas sib sib tham rau chav tom nws dab qaum tuaj. Nws ua twb zoo mloog tus ntxhais hluas nkauj ntawd lub suab ces yog kiag Nkauj Laj lawm ntag lauj. Thaum uas nws rov qab hnov Nkauj Laj lub suab li ntawd ua rau nws zoo siab heev li. Nws hnov nws lub siab mas dhia nrov pig poog lawm xwb. Nws thiaj li txawm sawv tsees ncaj qha los mus rau nram no ib nyuag xauj los mus no, txawm yog Nkauj Laj ntag. Tab sis uas tus zaum nyob rau ntawm Nkauj Laj ib sab ntawd ces yog Yaj Xwm Meej thiab. Thaum Tub Tsheej Vaj nws los mus pom dheev li ntawd kuj ho ua rau nws lub siab poob nthav. Nws thiaj li xav zoj hais tias, ua cas Nkauj Laj thiab Yaj Xwm Meej nkawd ho tuaj noj mov ua ke nyob rau ntawd ne? Thaum ub Nkauj Laj twb hais rau kuv hais tias nws ntxub Yaj Xwm Meej heev li, vim Yaj Xwm Meej yog ib tug neeg tsis txawj coj tsis txawj xav, thiab yog ib tug tub hluas uas yuav nws siab nkaus xwb. Yog li no, Nkauj Laj pom Yaj Xwm Meej lub ntsej muag thaum twg xwb mas txawm yuav yog noj zaub noj mov los Nkauj Laj twb noj tsis nqos. Ua cas hnub no Nkauj Laj thiab Yaj Xwm Meej nkawd ho ua ke rwb rawv li ntawd? Thaum Tub Tsheej Vaj nws los mus pom li tag ua rau mob nws lub siab heev li thiab lauj. Nws hnov nws lub siab mas mob ib teg ib teg ntsim dhi. Nws thiaj li txawm ncaj qha rov qab los mus zaum rau pem lub rooj pem no, ua twb zoo mloog seb Yaj Xwm Meej thiab Nkauj Laj nkawd tham txog dab tsi. Ces lub sij hawm ntawd Yaj Xwm Meej thiaj li txawm hais rau Nkauj Laj hais tias, Nkauj Laj, cov lus uas kuv tau hais rau koj, koj coj mus xav li cas lawm xwb? Koj puas paub hais tias lub sij hawm uas kuv tos mloog koj cov lus no, kuv tos los mus tau peb hnub no xwb mas kuv mloog ntev npaum nkaus li peb lub xyoos lawm. Nkauj Laj thiaj li hais tias, Yaj Xwm Meej, kuv thov txim nawb. Hnub ntawd kuv yeej tau hais li tiag, tab sis vim yog lub sij hawm nws sai dhau, Tub Tsheej Vaj los nws nyuam qhuav tuag lawm xwb, tseem ua rau kuv nyuaj nyuaj siab tas zog thiab, yog li no kuv thiaj li txiav txim siab tsis tau tau. Thaum uas Nkauj Laj nws teb li ntawd tau ua rau Yaj Xwm Meej nws npau taws heev. Nws thiaj li txawm sawv tsees sab rooj sab tid los thiab hais tias, Nkauj Laj, koj saib kuv yog ib tug neeg zoo li cas xwb? Koj saib kuv zoo nkaus li yog ib tug me nyuam yaus xwb puas yog? Koj thiaj li tau dag kuv hnub dhau los mus ua hmo, hmo dhau los mus ua hli. Ces thaum Yaj Xwm Meej nws chim, nws sawv tsees thiab nws hais lus nthe nqho li ntawd rau Nkauj Laj, Nkauj Laj thiaj li rov qab teb hais tias, Yaj Xwm Meej, kuv yeej xav tsis txog hais tias koj yuav yog ib tug neeg zoo li ko li. Yog ua li cas tiag? Kuv yog tus neeg uas yuav txiav txim siab hais tias yuav hlub koj los tsis hlub, thiab lub neej no yog kuv lub, koj tsis muaj cai yuav los mus quab yuam kuv li ko. Yog koj tseem coj koj tus kheej zoo li ko, tsis hloov koj tus cwj pwm thiab ces kuv qhia rau koj hais tias, txawm koj yuav thov kuv tag tiam neej no los yeej tsis muaj hnub kuv yuav qhib kuv lub siab rau koj li nawb. Thaum Yaj Xwm Meej saib zoj Nkauj Laj chim heev lawm lauj, ces nws thiaj li txawm zaum ntua rov qab los mus rau hauv rooj. Nws thiaj li cev loo tes los mus pos nkaus nws xwb qwb, nws thiaj li txawm ncho ncho taub hau thiab teb rov qab rau Nkauj Laj hais tias, Nkauj Laj, thov koj zam txim rau kuv thiab. Qhov kuv tswj tsis tau kuv tus kheej es kuv tau hais li ntawd rau koj lawm. Kuv cog lus rau koj hais tias suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, kuv yuav pauv kuv tus kheej pauv kuv tus cwj pwm, yuav tsis ua ib tug neeg siab kub siab ceev li no rau koj dua ib zaug ntxiv lawm. Ces Nkauj Laj nws chim chim tas zog, nws thiaj li txawm teb rov qab rau Yaj Xwm Meej hais tias, 15 hnub tom ntej no, kuv txiv lawv yuav tsa ib lub koom txoos, yuav xaiv kom tau ib tug tub txawj tub ntse los muag tus thawj tswv nroog, kav lub nroog Vaj Txiv Duaj. Yog li no seb leej twg yog tus tub txawj tub ntse, yog tus tau zeeg ib nyob rau hnub ntawd uas yuav tau mus ua tus thawj tswv nroog kav lub nroog Vaj Txiv Duaj, ces kuv yuav xaiv tus neeg ntawd los muag kuv txij kuv nkawm. Qhov uas Nkauj Laj nws hais li ntawd rau Yaj Xwm Meej, mas vim yog nws yeej tsis tshua nyiam Yaj Xwm Meej thiab, nws thiaj li tsis xav kom Yaj Xwm Meej yuav los mus quab yuam nws li ntawd tas li. Yog li no thaum no ua rau nws nyuaj siab heev li, vim Tub Tsheej Vaj los nyuam qhuav tuag lawm, ces nws tsis muaj lub sij hawm yuav los mus xav hais tias seb nws yuav ua li cas rau nws lub neej yav pem suab. Yog li thaum no nws thiaj li tau hais li ntawd rau Yaj Xwm Meej. Nws kuj xav lawm hais tias txog hnub ntawd leej twg yog tus tau zeeg ib, ces cia nws txiav txim siab ua ib siab los mus yuav tus tib neeg ntawd xwb. Yog hais tias thaum txog hnub ntawd lawm, tus tib neeg uas nws yog tus yeej yog tus tau zeeg ib, txawm yuav yog Yaj Xwm Meej thiab tsis yog los, thaum no nws mam li txiav txim siab ua ib siab los mus yuav tus tib neeg ntawd. Thaum uas Nkauj Laj los mus hais li rau Yaj Xwm Meej tag, ces nws thiaj li txawm sawv tsees ntawm rooj es tig loo yuav npaj rov qab los mus tsev. Thaum no Yaj Xwm Meej saib zoj Nkauj Laj nws chim heev lawm, Yaj Xwm Meej thiaj li txawm sawv tsees sab tid los, los muab daj teg thaiv kiag Nkauj Laj hauv ntej thiab hais tias, Nkauj Laj, kuv paub hais tias kuv yog ib tug neeg tsis txawj hais lus, tsis yog xav tas mas hais, ho kuv pheej hais tas mas xav xwb. Yog li no kuv tau ua rau koj chim lawm, tab sis thov koj tsis txhob maj mus, es nrog kuv nyob ntawm no noj mov ua ke thiab sib tham ib pliag tso koj yuav mus los mam mus. Nkauj Laj thiaj li txav zog rau tom ntej thiab hais tias, Kuv twb hais rau koj tas lawm ne, wb tsis tshuav dab tsi yuav sib tham ntxiv lawm. Yog hais tias koj xav tau kuv mus ua koj poj koj sev, ces koj yuav tsum ua kom koj yog tus yeej nyob rau hnub ntawd xwb. Ho yog tsis li ntawd ces kuv los yuav pab tsis tau koj thiab, txhob tu siab. Thaum Nkauj Laj hais li rau Yaj Xwm Meej tag, ces nws thiaj li txawm luj zog los mus rau sab tod thiab tawm plaws los mus rau sab nraum no lawm. Lub sij hawm no ua rau Yaj Xwm Meej nws chim heev li. Nws thiaj li txawm hais tias, Nkauj Laj, yog hais tias kuv tsis tau koj, koj txhob cia siab hais tias lwm tus yuav tau koj. Thiab nyob rau hnub ntawd kuv yuav tsum ua kom kuv yog tus yeej, yog tus zeeg ib, kuv yuav tsum tau koj los mus ua kuv poj kuv sev xwb mas thiaj li tag. Thaum uas Nkauj Laj nws tawm plaws los mus rau sab nraum no, nws ntsia kiag los mus rau chav noj mov uas yog chav tom ntej zog tod, ua cas tus tub hluas uas zaum rau ntawm lub rooj noj mov tseem tab tom noj mov ntawd, nws saib ces yog kiag Tub Tsheej Vaj lawm. Tub Tsheej Vaj nws kuj txawm zaum tig ua ntsais los mus rau sab tom Nkauj Lag. Nkauj Lag ntsia tod tuaj ces pom ib sab xwb. Thaum no mas Tub Tsheej Vaj nws kuj muab txoj phuam nws coj los mus vas nws lub ntsej muag ntawd daws lawm, tab sis nws tseem ntoo lub kaus mom. Nkauj Lag nyob deb deb tom no ntsia tuaj mus, Nkauj Lag saib ces zoo nkaus li tus tub hluas ntawd yog kiag Tub Tsheej Vaj lawm ntag. Thaum no tau ua rau Nkauj Lag lub siab poob nthav, nws thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, puas yog koj na? Ces Nkauj Lag thiaj li maj mam rhais ruam qeeb tsawv los mus rau tom Tub Tsheej Vaj. Thaum no mas zoo nkaus li twb ua rau Nkauj Lag yoob tag, nws ua tib tug me qhov muag hlaws hlo ho rhais ruam los mus twb tsis ncaj kev li lawm. Thaum uas Nkauj Lag nws los mus nrog Yaj Xwm Meej tham tsuag tsuag tag nrho, ces nws kuj txawm tawm plaws hauv chav noj mov los mus rau sab nraum no. Nws kuj txawm ntsia kiag los mus rau chav sab tom ntej zog tom no, ua cas nws saib pom muaj ib tug tub hluas tseem tab tom zaum noj mov nyob rau ntawm ib lub rooj ntawd thiab. Nws ntsia tom no tuaj mus pom ib sab xwb, tab sis nws ua tib zoo saib no tus tub hluas ntawd ces zoo nkaus li yog kiag Tub Tsheej Vaj lawm ntag. Thaum no txawm Nkauj Lag nws yuav ntsia li cas los zoo nkaus li tus tub hluas ntawd yeej thooj kiag Tub Tsheej Vaj lawm. Tau ua rau Nkauj Lag lub siab poob nthav, nws thiaj li xav zoj hais tias, Tub Tsheej Vaj, puas yog koj tiag na? Thaum no ces ua rau Nkauj Lag nws yoob tag, ua tib tug me qhov muag hlaws hlo tsis nco qab ntsais muag. Nkauj Lag thiaj li txawm maj mam rhais ruam los mus ze zuj zus rau ntawm Tub Tsheej Vaj. Tab sis mas lub sij hawm ntawd nyob rau ntawm txoj kev ces neeg coob coob tas zog mus mus los los. Yog li no txawm muaj ib tug txiv tsev cab ib lub laub thauj ib co nra. Nws maj heev li, nws tsis nco qab faj tsis nco qab saib kev, nws thiaj li txawm los mus phoom Nkauj Lag ua rau Nkauj Lag ntog nrov voog los mus rau hauv av, ua rau Nkauj Lag lub taub hau los mus tsoo kiag rau hauv txoj kev tau ib qho me me ntshav liab pliv lawm. Thaum lub caij nyoog no ua rau mob Tub Tsheej Vaj nws lub siab heev li. Nws twb xav tso diav plhuav es sawv tsees pem los mus pab los mus tsa Nkauj Lag, tab sis vim yog nws tseem ua tsis tau li ntawd, tam sim no nws yuav tsum tau zais nws tus kheej. Nws yuav tsum tsis txhob maj pub Nkauj Lag thiab Yaj Xwm Meej nkawd paub hais tias nws tseem muaj txoj sia nyob. Yog thaum Yaj Xwm Meej nws paub hais tias Tub Tsheej Vaj tseem muaj txoj sia nyob, ces Yaj Xwm Meej yeej yuav tsis tso Tub Tsheej Vaj tseg. Nws yeej yuav rov qab nrhiav txhua txhia txoj hauv kev los mus tua kom tau Tub Tsheej Vaj pov tseg xwb. Yog li thaum lub sij hawm uas Nkauj Lag nws ntog kiag los mus rau hauv av lawm, Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm sawv tsees pem rooj thiab ncaj qha los mus zais kiag nws tus kheej lawm thiab. Thaum uas Nkauj Lag los mus tsoo tus txiv tsev ntawd es nws ntog los mus rau hauv av, Yaj Xwm Meej nws kuj tseem nyob rau tom chav noj mov. Nws txawm pom Nkauj Lag ntog vau nrov vij voog los mus rau hauv plawv kev lawm. Yog li no nws thiaj li txawm ncaj qha tom no los mus rau tom Nkauj Lag. Nws los mus txog rau tod, tab tom Nkauj Lag ob tug ntxhais txib khoov ntshis los mus tsa tau Nkauj Lag. Yaj Xwm Meej nws chim heev rau tus txiv tsev uas los mus tsoo Nkauj Lag ntawd. Tus txiv tsev no los nws kuj tab tom npaj yuav los mus thov txim rau Nkauj Lag. Yaj Xwm Meej thiaj li txawm los mus muab tus txiv tsev ntawd tib thawb nkaug nris rau tom ntej zog. Yaj Xwm Meej thiaj li los tuav nkaus tus txiv tsev ntawd ntsej tsho thiab hais tias, Koj yog leej twg? Koj lub qhov muag dig lawm los yog ua cas koj thiaj li los mus tsoo ntxhais huab tais li ntawd? Koj puas paub hais tias nws yog ib tug ntxhais huab tais no? Koj cia li los mus thov txim nws tam sim no, yog tsis li ntawd kuv yuav muab koj lub caj dab ntawm koj txiav kom tu nrho ntag. Thaum tus txiv tsev nws hnov dheev hais tias Nkauj Lag yog ib tug ntxhais huab tais, ua rau nws lub siab poob nthav, nws lub plawv twb yuav luag ntses. Nws thiaj li txawm los mus txhos caug ntua rau ntawm Nkauj Lag xub ntiag thiab hais tias, Thov txim ntxhais huab tais, thov koj zam txim rau kuv thiab, twb yog kuv maj zog tsis nco qab saib kev, es kuv thiaj li tau los mus tsoo koj lawm. Thaum no ces Yaj Xwm Meej thiaj li ncaj qha rov qab los mus rau ntawm Nkauj Lag, nws thiaj li hais tias, Nkauj Lag, koj puas ua li cas? Tab sis ua cas lawv saib ces Nkauj Lag txawv txawv tas zog. Nkauj Lag ces twb tsis nco qab hnov lawv hais lus rau nws li. Nkauj Lag kuj txawm xam ntsia ntsoov los mus rau pem lub khw noj mov, zoo nkaus li Nkauj Lag tseem tab tom nrhiav leej twg. Thaum lub sij hawm uas Nkauj Lag nws ntog kiag los mus rau hauv av, es nws ob tug ntxhais txib los mus tsa kiag tau nws sawv tsees los, nws ntsia kiag rov qab los mus rau pem lub khw noj mov pem qhov puag ta, nws pom Tub Tsheej Vaj zaum rau pem. Ces ua cas rooj du lug lawm xwb, twb tsis pom Tub Tsheej Vaj nyob rau qhov twg. Ces Nkauj Lag thiaj li txawm xam ncig pem lees li ntawd seb Tub Tsheej Vaj mus rau qhov twg lawm. Thaum no txawm Yaj Xwm Meej yuav los mus hais li cas rau Nkauj Laj los Nkauj Laj nws twb tsis nco qab hnov tsis nco qab teb Yaj Xwm Meej. Nws thiaj li txawm tso plhuav nws ob tug ntxhais txib thiab Yaj Xwm Meej lawv tseg. Nws thiaj li ncaj qha los mus rau pem lub khw noj mov. Nws los mus xam ncig pes lees rau pem los tsis pom Tub Tsheej Vaj li. Nws thiaj li txawm los mus noog cov neeg noj mov uas zaum nplawg ntia ntawd hais tias, Thov txim, nej puas nco qab pom tus tub hluas puag ta uas nws zaum rau ntawm lub rooj no? Cov neeg noj mov uas zaum rau ib puag ncig ntawd lawv kuj txawm ntsia ntsia Nkauj Laj co co taub hau tav toj thiab hais tias, Peb tsis pom. Thaum no ces tus tswv khw nyob rau pem qhov chaw ua mov nws saib zoj, ua cas muaj ib tug ntxhais nkag los mus rau hauv nws lub khw lawm. Nws thiaj li txawm ncaj qha pem los thiab hais tias, Tus me ntxhais, puas yog koj xav noj dab tsi os? Nkauj Laj thiaj li hais rau tus tswv khw ntawd hais tias, Thov txim os txiv ntxawm, koj puas nco qab pom tus tub hluas puag ta nws los mus noj mov thiab zaum rau ntawm lub rooj no, nws mus rau qhov twg lawm? Tus tswv khw thiaj li txawm luag luag thiab hais tias, Me ntxhais, koj hais tus tub hluas ntawm ko los? Nws twb noj mov tag thiab nyuam qhuav them nyiaj rau kuv no nws mus lawm. Nkauj Laj thiaj li rov qab hais tias, Uas yog li ntawd no koj puas paub nws mus rau qhov twg lawm? Tus tswv khw thiaj li rov qab luag luag hais tias, Kuv tsis paub thiab me ntxhais. Puas yog nws yog koj tus hluas nraug es neb sib chim dab tsi nws thiaj li mus lawm tsis tos koj? Thaum tus tswv khw hais li rau Nkauj Laj tag, Nkauj Laj twb tsis nco qab teb. Nws hnov nws lub siab ntxhov hli hnyo. Nws rov qab xav txog thaum lub sij hawm puag ta nws nyob rau nram txoj kev ntsia los mus, tus tub hluas uas tseem tab tom noj mov zaum rau ntawm lub rooj no ces yeej yog Tub Tsheej Vaj lawm tiag na. Thaum no Nkauj Laj thiaj li xav zoj hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog koj tiag los yog koj dag, los yog hais tias kuv muab koj nco dhau lawm es kuv ua qhov muag txaij xwb? Tab sis puag ta kuv ntsia yeej yog koj lawm tiag na. Tub Tsheej Vaj, puas yog koj yeej tseem muaj txoj sia nyob tsis tau tuag, tab sis koj tsis xav pub kom kuv pom koj xwb es koj thiaj li khiav lawm? Thaum lub sij hawm no Yaj Xwm Meej lawv nyob rau nram txoj kev nram no ntsia ntsia los mus rau Nkauj Laj, ua rau Yaj Xwm Meej nws chim heev li ua cas Nkauj Laj yuav mus coj txawv tag npaum li ntawd, thiab tus tub hluas Nkauj Laj tseem tab tom los mus nrhiav ntawd ho yog leej twg thiab. Ces Yaj Xwm Meej thiaj li txawm ncaj qha rov qab los mus rau pem Nkauj Laj. Nws thiaj li txawm los mus tuav nkaus Nkauj Laj xub pwg thiab hais tias, Nkauj Laj, koj tseem tab tom nrhiav leej twg na? Nkauj Laj mam li ceeb ib plhaw, nws thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi os Yaj Xwm Meej. Ces nws txawm cia li tig loo rov qab los mus rau nram txoj kev nram ob tug ntxhais txib, lawv cia li ncaj qha taug kev rov qab los mus tsev lawm. Thaum no Yaj Xwm Meej thiaj li txawm xav xav nyuag pliag zoj, nws thiaj li los mus noog tus tswv khw noj mov ntawd hais tias, Koj puas paub tus tub hluas tus ntxhais hluas nkauj no nws tseem tab tom los mus nrhiav ntawd yog leej twg thiab yog ib tug neeg zoo li cas? Tus tswv khw thiaj li txawm xav xav, nws thiaj li teb rau Yaj Xwm Meej hais tias, Puag ta no kuj muaj ib tug tub hluas los mus noj mov los mus zaum rau ntawm lub rooj ntawm ko thiab. Tus tub hluas ntawd yog ib tug loj siab ntshua zoo nraug ntxiag tus caj so nciav, ntoo ib lub kaus mom thiab ev ib rab ntaj. Kuv ntsia mas ntxim li tus tub hluas ntawd yuav yog ib tug neeg muaj txuj tuaj kev deb tuaj. Thaum no ces txawm ua rau Yaj Xwm Meej lub siab poob thav. Nws mloog tus tswv khw ntawd piav tag, zoo nkaus li tus neeg uas tus tswv khw piav rau nws ntawd muaj tso thooj Tub Tsheej Vaj lawm ntag. Thaum no Yaj Xwm Meej thiaj li tig loo rov qab los mus ntsia tus tswv khw ntawd ua qhov muag nruj nruj tas zog thiab hais tias, Uas yog li ntawd no koj puas paub tus tub hluas ntawd yog leej twg thiab mus rau qhov twg lawm? Tus tswv khw thiaj li rov qab teb hais tias, Thov txim tus me tub, kuv los kuj tsis paub xyov tus tub hluas ntawd yog leej twg thiab, tsuas pom nws los mus noj mov ib nyuag npuag rau hauv kuv lub khw no xwb, thiab nws twb mus lawm. Yaj Xwm Meej thiaj li txawm tawm plaws ntawm lub khw noj mov ntawd rov qab los mus rau sab nraum no. Nws thiaj li nthe nqho rau nws peb plaub tus tub rog ntawd hais tias kom lawv cia li los mus ncig nrhiav seb puas pom tus tub hluas uas nws ntoo ib lub kaus mom thiab ib rab ntaj. Yog pom muaj tus tub hluas zoo li ntawd ces kom cia li txhom kom tau coj los mus rau Yaj Xwm Meej. Thaum no nws cov tub rog thiaj li txawm ceev nrooj los mus nrhiav Tub Tsheej Vaj, los yog los mus nrhiav seb puas muaj tus tub hluas ntoo lub kaus mom es ib rab ntaj li ntawd. Thaum lub sij hawm uas Nkauj Laj thiab nrog rau nws ob tug ntxhais txib lawv tawm plaws ntawm lub khw taug kev ncaj qha rov qab los mus tsev, ces Tub Tsheej Vaj nws twb nyob deb deb tas zog puag tom tog tsev tom no soj thiab raws Nkauj Laj lawv los mus. Pom Nkauj Laj ces tib tug me caj so nciav, tus me di ncauj liab plais plhu tshiab khiv plaub muag tsaus nyos, tus me plaub hau ntev ntev tas zog ti nkaus rau nram duav, hnav ib ce zam tshiab tshiab zoo zoo nkauj kawg nkaus. Txawv tus puag thaud uas nrog Tub Tsheej Vaj nyob rau puag pem hav zoov es hnav cev khaub ncaws Hmoob qub qub ntawd lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib ua cas Nkauj Lab yuav mus zoo nkauj tag npaum li. Nws twb xav tawm xav los mus ntsib Nkauj Lab, nrog Nkauj Lab tham, nrog Nkauj Lab txuas lus, xav los mus qhia rau Nkauj Lab hais tias nws nco Nkauj Lab npaum li cas. Los ua cas tsuas yog nws xav tau xwb, nws niam ua tsis tau. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm soj soj Nkauj Lab lawv qab twb los mus txog rau paub tom plawv zos, twb yuav los mus rau puag tim vaj loog lawm. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li mam tso Nkauj Lab lawv tseg, ces Nkauj Lab lawv los kuj txawm dhau los mus rau puag tim vaj loog tas lawm thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li tig loo rov qab no tab tom pom ib co tub rog sam nees ntws rau puag tim rooj vag tuaj. Cov tub rog ntawd kuj txawm nqa ib co ntawv coj los mus lo tsuag tsuag rau ntawm tej phob ntsa tsev, ntawm tej kiab tej khw. Pom cov niam txiv laj mej pej xeem los mus saib coob coob tas zog sib nphoo pes ntxaws, tham lus plawv plo rau tod tuaj. Ces Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm yuav los mus saib seb yog cov tub rog lawv tuaj cia luam dab tsi. Tab sis mas thaum Tub Tsheej Vaj nws los mus txog rau tod, nws los kuj yog ib tug neeg tsis paub ntaub paub ntawv, nws twb nyeem tsis tau cov ntawv ntawd. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus noog ib tug yawm txiv hais tias, Thov txim os tus txiv ntxawm, koj puas paub tsab ntawv uas cov tub rog lawv coj tuaj nplaum rau ntawm ko yog lawv hais txog dab tsi? Tus yawm txiv ntawd thiaj li txawm tig los mus ntsia ntsia Tub Tsheej Vaj tag thiab hais tias, Tus me tub, tsab ntawv uas cov tub rog lawv nyuam qhuav nqa tuaj nplaum no yog txiv huab tais Nuj Toog nws tshaj xo tuaj. Nws hais tias 15 hnub tom ntej no lawv yuav muaj kev sib tw, yuav xaiv kom tau ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci thiab txawj ntse los mus ua tus thawj tswv nroog kav lub nroog Vaj Txiv Duaj. Lub nroog Vaj Txiv Duaj ntawd yog ib lub nroog tshiab uas txiv huab tais Nuj Toog lawv nyuam qhuav teeb tsa tau tsis ntev no. Yog li no, txiv huab tais Nuj Toog nws thiaj li tau tshaj xo tuaj hais tias seb leej twg muaj tub txawj ntxhais ntse, ces kom tham qhia rau kom lawv paub, es kom lawv los mus npaj lawv tus kheej 15 hnub tom ntej no, ces tuaj mus koom txiv huab tais Nuj Toog, tuaj mus sib tw seb leej twg yuav yog tus yeej yog tus tau zeeg ib, ces txiv huab tais Nuj Toog yuav muab nws teeb tsa los ua tus thawj tswv nroog kav lub nroog Vaj Txiv Duaj ntawd no. Thaum uas tus txiv hlob hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws mam li rov qab nco tau puag ta ntawd thaum uas nws tseem nyob rau tom lub khw noj mov, nws kuj txawm hnov Nkauj Lab hais rau Yaj Xwm Meej hais tias yog Yaj Xwm Meej xav tau Nkauj Lab los mus ua nws poj nws sev tiag, ces Yaj Xwm Meej yuav tsum los mus kom txuj kom yeej txhua tus tub txawj tub ntse tub txuj, mas Nkauj Lab thiaj li yuav kam los mus yuav Yaj Xwm Meej. Tab sis yog hais tias nyob rau hnub ntawd es Yaj Xwm Meej nws ho yog tus swb lawm, ces seb leej twg yog tus yeej, Nkauj Lab nws yuav txiav txim siab los mus yuav tus yeej ntawd ntag. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws rov qab xav txog Nkauj Lab cov lus no, ces nws mam li paub hais tias qhov Nkauj Lab hais rau Yaj Xwm Meej ntawd yog hais txog ntawm txoj kev sib tw es yuav los ua tus thawj tswv nroog no. Thaum no Tub Tsheej Vaj nws yeej tau chim heev rau Yaj Xwm Meej, qhov uas Yaj Xwm Meej muab nws ntxias coj mus tua pov tseg li ntawd. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm xav hauv siab hais tias, Yaj Xwm Meej, yog li no koj tsis txhob cia siab hais tias koj yuav tau Nkauj Lab los mus ua koj tug. Kuv yuav tsis pub kom koj tau Nkauj Lab li. Kuv yuav tsum txeeb kom tau Nkauj Lab rov qab los mus yog kuv li, ua kuv poj kuv sev xwb mas thiaj li tag. Ces Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm npaj siab hais tias nws yuav los mus nrog lawv sib tw nyob rau txoj kev sib tw zaum no thiab. Thaum Tub Tsheej Vaj nws xav xav li ntawd tag ces nws thiaj li txawm taug kev ncaj qha rov qab los mus. Nws los mus zoj ob peb nyuag ruam rau tom ntej no xwb, nws txawm los mus ntsib kiag Yaj Xwm Meej cov tub rog los mus txog rau tod. Thaum no los Yaj Xwm Meej cov tub rog kuj txawm pom dheev Tub Tsheej Vaj thiab. Lawv saib ua cas tus tub hluas Hmoob uas lawv tab tom los mus ntsib nyob rau ntawm lawv hauv ntej ntawd kuj yog ib tug tub hluas loj siab ntshua, ntoo ib lub kaus mom es ib rab ntaj rau ntawm dab qaum. Lawv saib ces zoo nkaus li tus tub hluas uas lawv tus thawj coj Yaj Xwm Meej kom lawv tuaj nrhiav lawm ntag lauj. Thaum lawv pom dheev Tub Tsheej Vaj, ces lawv thiaj li txawm khiav zom zaws yuav npaj los mus ntes Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj saib zoj, cov tub rog no yog Yaj Xwm Meej cov, yuav los mus txhom Tub Tsheej Vaj lawm ntag. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm khiav kiag los mus nkag rau tom ib kis tsev. Nws dhia tib plhaw los mus rau saum qaum tsev thiab khiav ceev ceev tas zog rau paub tim ub lawm. Ces kuj ua rau Yaj Xwm Meej cov tub rog los mus raws tsis tau Tub Tsheej Vaj qab thiab ntes tsis tau nws. Thaum no los Tub Tsheej Vaj nws kuj tsis paub hais tias xyov nws yuav los mus so nyob rau qhov twg, vim yog hais tias nyob rau hauv lub nroog Vaj Zeb hauv no, nws twb tsis paub leej twg li. Tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze, tsis muaj ib tug kwv ib tug tij ib tug nkauj muam yawm yij nyob rau qhov twg. Ces Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm ncig ncig los mus txog rau paub tim ntug zos, twb dhau los mus deb rov qab rau puag pem hav nra lawm. Nws saib no nyob rau puag pem nws hauv ntej pem kuj txawm muaj ib lub tsev nyob twj cuab rau pem. Ces nws thiaj li txawm taug kev ncaj qha los mus txog rau pem lub tsev. Nws los mus xauj xauj no lub tsev ntawd kuj tseem muaj neeg nyob thiab, lawv yeej tseem rauv taws cig liab pliv ncho pa tsuj tsawv, tab sis ua cas ho tsis pom cov neeg uas nyob rau hauv lub tsev no tas lawm. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los mus txog rau tom tog tsev, nws ntsia los mus rau puag nram lub vaj, kuj txawm pom ob niam txiv laus nyob rau nrad. Nkawd kuj khi tau ib tug phaw twm loj thiab ntug tas zog nyob rau nrad, ntshe yuav yog cov twm thaj tsam li ntawm rau xya xyoo ntawd lawm ntag. Tab sis ua cas tus phaw twm ntawd mas qus tas zog, nkawd tsuas muab khi tau rau ntawm ib tug tswg xwb, txoj hlua tseem ntev ntev thaj tsam li ntawm ob lub qua tsev. Tus phaw twm ces yeej tshuab nrov plej ua qhov muag liab ploog kav tw pau leg, tig pes lees rau pem rau nrad ua rau ob niam txiv laus ntawd yeej txav mus tsis tau ze tsis tau ti li. Thaum no Tub Tsheej Vaj pom li ntawd ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los mus rau nram ob niam txiv laus. Thaum nws los mus txog rau nrad, nws ua tib zoo saib no tus txiv tsev ces txawm yog tus puag ta uas cab lub laub los mus tsoo nkauj lag ntog rau tom plawv kev ntag. Thaum ob niam txiv pom dheev Tub Tsheej Vaj los mus txog rau ntawd, nkawd thiaj li hais tias, Me tub, koj tuaj los? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Aws, kuv tuaj kawg os. Niam tais thiab yawm txiv, ua cas pom neb muab niag twm khi li no es, yog neb lam khi kom seej xwb los yog neb yuav muab cab mus rau qhov twg os? Tus txiv tsev thiaj li rov qab teb rau Tub Tsheej Vaj hais tias, Me tub, twb yog nyuam qhuav cab pem tshav los na, hais tias yuav txog caij ua liaj lawm es tsis muaj twm laij liaj thiab. Yog li no thiaj li txawm muab cab coj los mus khi kom seej, yuav muab iam laij liaj seb txog caij laij liaj ntawd puas txawj laij liaj no. Nag hmo thaum cab pem tshav pem los mas niag yeej seej seej tas zog, pog laus ob leeg xwb wb twb cab tau. Tab sis ua cas coj los mus khi ib hmos rau ntawm no, tag kis no sawv los mus saib ces tib tug qhov muag liab ploog tshuab nrov pleg ua kav tw pau leg li no lawm xwb. Yeej txav tsis tau los mus ze, txav tsis tau los mus ti li lawm, mas tsis paub xyov yog ua li cas rau tus twm lawm. Thaum tus yawm txiv nyuam qhuav piav li ntawd tag nrho rau Tub Tsheej Vaj xwb, ua cas tus twm txawm siv tshuab nrov pleg, ua taub hau tsa nqug khiav sa lam ncaj qha tuam sa ntws los mus rau Tub Tsheej Vaj thiab nrog rau ob niam txiv laus ntawd lawm ntag. Tus twm no mas lawv yeej khi tau ib txoj hlua loj loj tas zog rau ntawm caj dab, txoj hlua yeej luaj nkaus ntiv taw xoos. Tab sis mas thaum tus twm tuam sa ntws sab hauv paus ncej sab tod los mus, txoj hlua kawg nkaus ces ua rau txoj hlua tu nrov plhawj. Tus twm cia li ya ntxiag los mus rau lawv lawm lauj. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib zoj ob niam txiv los laus lawm thiab nkawd twb khiav tsis tau lawm. Yog li no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm dhia ncaj qha los mus rau tom hauv ntej los mus thaiv tus phaw twm. Thaum nws los mus txog ntua rau tod ces nws kuj khoov ntshis nyob tod npaj tos tus phaw twm thiab ntag. Tus phaw twm daj daum los mus txog, tus phaw twm thiaj li tib nplawg kub los mus rau Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj los mus tuav nkaus tau tus phaw twm ntawd ob rab kub. Tus phaw twm tib fiav kub ua rau Tub Tsheej Vaj nqa hlo ib plhaw siab siab rau saud. Tab sis mas thaum no Tub Tsheej Vaj nws yeej tseem tuav rawv tus phaw twm ob rab kub khov khov tas zog. Tub Tsheej Vaj thiaj li poob nthav saud rov qab los mus txawb ntua rau hauv av. Tus phaw twm muab Tub Tsheej Vaj laub ib sam deb ntsia muaj thaj tsam li ib lub qua tsev ntawd ua rau av txawm lug liab vog. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm los mus tiag nkaus tau ib lub hauv paus ntoo loj nyob rau tod. Thaum no Tub Tsheej Vaj tib ntiag ua rau tus phaw twm nres ntsees pob tw nqa hlo. Tub Tsheej Vaj muab tus phaw twm ob rab kub tib nyom ntswj lias los mus rau hauv av ua rau tus phaw twm vau nrov poog los mus tuam tuam tes tuam tuam taw. Tub Tsheej Vaj thiaj li cev loo nws sab tes xis ntawd los mus zuaj zog tau ib teg av txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho tuaj rau hauv nruab siab, muab coj los mus npuaj peb teg rau ntawm tus phaw twm ntawd hauv pliaj, muab so zog los mus rau nram tus phaw twm lub qhov ntswg xwb. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj saib zoj tus phaw twm ntawd, nws mam li txo kiag nws lub zog ntaug plaws lawm. Nws mam li tseg ncua qhov uas tshuab nrov pleg, mam li maj mam rov qab ua pa, thiab thaum no nws lub qhov muag liab ploog ntawd mam li rov qab pib dub zuj zus tuaj. Thaum Tub Tsheej Vaj saib zoj tus twm rov qab los mus nyob li qub lawm lauj, ces nws mam li tso plhuav tus twm ob rab kub tseg, nws sawv tsees thaub zoj peb ruam rov qab los mus rau tom qub qab no xwb. Tus twm los kuj txawm sawv tsees hauv av los mus thiab nchos nchos taub hau, ua rau qaug pes coog rau ub rau no yuav luag ntog, ua rau tus twm lub zog tag nrho li lawm. Thaum no ces tus twm thiaj li mam rov qab nyob tib pob nyob twj ywm rau ntawd lawm xwb. Ob niam txiv laus nkawd yeej ntseeg tsis tau li qhov uas nkawd pom ntawd, ua cas zoo nkaus li tib ntsais muag xwb, zoo li twb pom tsis tshua tseeb. Ua cas tus me tub no yuav mus muaj zog thiab muaj khawv koob txuj ci ua luaj li? Tus phaw twm loj tag npaum li ntawd, yog cov txiv neej yawg khov kho mas ntxim li plaub tsib leeg xyov puas tseem yuav qhau tau tus phaw twm ntawd ntog. Tab sis ua cas Tub Tsheej Vaj tib leeg xwb, nws muaj tsab peev xwm los mus txheem nrees tau tus phaw twm ntawd thiab muab tus phaw twm qhau ntog. Thaum no, tus yawm txiv ntawd thiaj li txawm ncaj qha los mus rau ntawm Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Me tub, koj puas ua li cas? Tub Tsheej Vaj thiaj li teb hais tias, Kuv tsis ua li cas thiab yawm txiv. Tus yawm txiv ntawd thiaj li rov qab hais tias, Me tub, ua koj tsaug ntau nawb qhov muaj koj los mus ncav. Yog hais tias tsis muaj koj los mus rau ntawm no ces ntshe ob me niam txiv laus yeej raug tus phaw twm no muab nrau tuag li lawm. Me tub, ua cas koj muaj zog luaj li, thiab koj yog leej twg tus tub, koj tuaj qhov twg tuaj? Zoo li kuv tsis tau keev pom dua koj li thiab. Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Tsis ua li cas tus yawm txiv, kuv lub npe hu ua Tub Tsheej Vaj no, kuv tuaj rau paub nraum lub zos Dej Peb Ceg tuaj. Ces Tub Tsheej Vaj kuj txawm tau los mus nrog ob niam txiv laus ntawd sib sib tham ib nyuag pliag zog. Nkawd kuj noog hais tias Tub Tsheej Vaj yuav tuaj mus rau qhov twg los yog hais tias tuaj saib leej twg nyob rau ntawm lub zos no. Tub Tsheej Vaj kuj teb rau nkawd hais tias, Tub Tsheej Vaj tsis muaj ib tug txheeb tug ze nyob rau qhov twg li. Qhov nws tuaj rau ntawm lub zos no, yog nws yuav tuaj nrhiav ib tug ntxhais hluas nkauj, thiab nws yuav npaj siab tuaj nrog txiv huab tais lawv sib tw, seb puas tau ua tus zeeg ib, puas tau mus ua tus thawj tswv nroog kav lub nroog Vaj Txiv Duaj. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li ntawd rau ob niam txiv laus no tag, nkawd thiaj li hais tias, Me tub, yog koj tsis xav li cas no los koj los mus nrog wb nyob so rau ntawm no los tau kawg, vim ob me niam txiv laus wb yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li thiab. Wb yeej nyob wb ob leeg li no los mus tau plaub tsib caug lub xyoo no lawm. Wb los yeej ntshaw ntshaw me tub me nyuam kawg nkaus li thiab, yeej xav kom muaj tus los mus nrog wb nyob los mus pab wb. Thaum ob niam txiv laus hais li rau Tub Tsheej Vaj, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Yog li ntawd niam tais thiab yawm txiv, ces kuv thov los mus nrog neb nyob rau ntawm neb tsev no li ob peb hnub nawb. Nkawd thiaj li rov qab teb hais tias, Tau kawg me tub, tsis ua li cas li. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm tau los mus nrog ob niam txiv laus no nyob rau ntawm nkawd lub tsev no, es yuav npaj 15 hnub tom ntej no, ces nws yuav los mus nrog Yaj Xwm Meej lawv sib tw sib txeeb ua tus thawj tswv nroog ntag. Ces lub sij hawm twb dhau los mus tau ob peb hnub tom qab no ntxiv, tus yawm txiv uas Tub Tsheej Vaj los mus nrog nws nyob ntawd, nws kuj txawm npaj tau ib co khoom noj khoom haus, tej nyuag nplej pob kws, qaib os qaib npua, yuav coj los mus muag los yog hais tias coj los mus pauv roj pauv ntsev pauv nyiaj rau tom kiab tom khw. Ces nyob rau hnub ntawd los Tub Tsheej Vaj kuj tau nrog tus yawm txiv nws laub nws tej txhia laj txhia xwm coj tuaj mus muag thiab. Tab sis thaum uas Tub Tsheej Vaj nkawd tuaj mus, ces nws thiaj li tau hais rau tus yawm txiv hais tias, Yawm txiv, thaum wb mus txog rau tom kiab tom khw los yog hais tias muaj leej twg los noog wb los xij no ces koj muab kuv lub npe hu ua Muaj Hmoo no na, tsis txhob hu ua Tub Tsheej Vaj no lawm. Tus yawm txiv thiaj li rov qab hais tias, Me tub Tsheej Vaj, ua cas koj thiaj li hais li mas? Tub Tsheej Vaj thiaj li rov qab hais tias, Yawm txiv, kuv thov txim nawb, ntshe kuv yuav qhia tsis tau rau koj. Tab sis mas yawm txiv, kuv cog lus rau koj hais tias, yog hnub twg txog lub sij hawm caij nyoog ntawd lawm, kuv mam li qhia qhov tseeb rau koj. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li rau nws tus yawm txiv tag, ces nws tus yawm txiv thiaj li txawm ncaws ncaws hau teb rov qab rau Tub Tsheej Vaj hais tias, Tsis ua li cas me tub, yawm txiv nkag siab koj zoo kawg. Ces Tub Tsheej Vaj thiab nrog rau nws tus yawm txiv nkawd thiaj li txawm laub tej nyuag txhia laj txhia xwm ntawd ncaj qha coj tuaj muag rau tom kiab khw lawm. Thaum lub sij hawm uas Tub Tsheej Vaj thiab nws tus yawm txiv nkawd tseem nyob rau tom qhov chaw kav kiab kav khw tod, Tub Tsheej Vaj kuj pom Nkauj Laj thiab nrog rau nws ob tug ntxhais txib tawm rov qab tuaj ncig dua thiab. Tab sis mas nyob li zaum no los nws kuj tseem zoo li zaum tas los. Tub Tsheej Vaj yeej tseem tsis tau muaj tsab peev xwm tawm los mus ntsib los mus rau kom Nkauj Laj pom. Nws tsuas yog hais tias tau sawv nyob deb deb rau ib cag ntsia thiab nkaum tsis pub kom Nkauj Laj pom nws tus kheej xwb. Vim tias lub sij hawm no mus txog rau 15 hnub tom ntej uas yog txog rau hnub sib tw ntawd, mas nws yuav tsum tsis pub Yaj Xwm Meej paub hais tias nws tus kheej yog leej twg tiag. Nws yuav tsum tau dag thiab tau zais nws tus kheej kom txog rau hnub uas nws twb muaj yeej lawm, thaum no nws mam li nthuav qhia nws tus kheej rau Yaj Xwm Meej paub hais tias nws yog Tub Tsheej Vaj thiab nws tseem tsis tau tuag. Ces thaum no Tub Tsheej Vaj tsuas yog tau sawv ib cag deb deb ntsia, thiab hais rau Nkauj Laj hais tias, Nkauj Laj, ua siab ntev nawb, ib hnub twg wb yuav rov qab tau sib ntsib sib cuag tau nyob ua ke xwb. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsum ua kom tau. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws nyob deb deb tom no ntsia ntsia Nkauj Laj los mus dhau, ces nws mam li tawm rov qab los mus rau ntawm nws tus yawm txiv. Hnub ntawd nkawd kuj txawm los mus muag nkawd tej txias laj txias xwm tsuag tsuag tag nrho, ces nkawd kuj ncaj qha rov qab los mus rau puag pem tus yawm txiv lub tsev pem Tub Tsheej Vaj qhov chaw so pem no lawm thiab xwb. Nyob rau hnub no Tub Tsheej Vaj nws rov qab mus pom Nkauj Laj tag ua rau nws nco nco Nkauj Laj tas zog. Ces los mus rau thaum tsaus ntuj ntawd Tub Tsheej Vaj nws thiaj li txawm nyiag nkag los mus rau puag tim vaj loog, yuav los mus xauj Nkauj Laj. Thaum nws los mus txog rau tid, nws kuj txawm los mus nyiag tau ib ce khaub ncaws tub rog hnav thiab nkag tau los mus rau hauv lub vaj loog. Lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj ib nyuag pliag lawm, nws ncig ncig los mus txog rau pem Nkauj Laj chav. Nkauj Laj chav mas nyob rau ntawm lub tsev uas yog tshooj thib ob puag saud lawm. Tub Tsheej Vaj nyob hauv no ntsia ntsia los mus rau saum lub qhov rai, kuj yog hais tias muaj hmoo thiab. Tib lub sij hawm ntawd txawm pom Nkauj Laj tawm plaws los mus sawv rau ntawm lub qhov rai. Nws ntsia ntsia los mus rau saum lub ntuj, ntsia ntsia cov hnub qub thiab ntsia ntsia lub hli. Ces Nkauj Laj ho mam li ntsia kiag los mus rau hauv tiaj, ua cas pom muaj ib tug tub rog los mus sawv ntseg ntsees rau hauv ntsia ntsia tuaj rau saum nws thiab. Thaum no Nkauj Laj ua twb zoo ntsia los mus rau tus tub rog ntawd, nws saib ces yog kiag Tub Tsheej Vaj lawm ntag. Thaum no ua rau nws lub siab poob nthav, nws xav zoj hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog koj tiag sav, ua cas koj ho los mus txog rau ntawm ko? Thaum no los Tub Tsheej Vaj nws yeej tseem ntsia ntsoov tuaj mus rau Nkauj Laj. Nws los kuj xav hais tias, Nkauj Laj, ua cas kuv yuav mus nco koj tag npaum no, es yeej tsis tau nrog koj nyob ua ke li, tsuas yog hais tias tau tuaj deb deb ntsia koj li no xwb. Thaum Nkauj Laj nws saib zoj yog Tub Tsheej Vaj lawm lauj, ces nws thiaj li txawm nqis ceev nrooj saum tshooj thib ob saud los mus rau hauv av. Tab sis thaum nws nqis los mus txog rau hauv ces du lwj lug xwb, twb tsis pom Tub Tsheej Vaj lawm. Nws txawm yuav los mus ncig nrhiav rau qhov twg los yeej tsis pom Tub Tsheej Vaj li. Thaum no kuj rov qab ua rau nws lub me ntsej muag ntshau ntsho. Nws thiaj li rov qab xav zoj hais tias, Ab, puag ta ntawd kuv saib yeej yog Tub Tsheej Vaj tiag tiag na, los yog kuv muab nws nco dhau lawm es kuv ua qhov muag txaij pom zoo li ntawd xwb. Nkauj Laj nws los mus nrhiav nrhiav tsis pom Tub Tsheej Vaj, ces nws mam li rov qab los mus tib tug me ntshau ntsho nce rov qab los mus rau saum nws chav lawm. Thaum lub sij hawm no ces Tub Tsheej Vaj twb nce los mus nyob rau pauv saum qaum tsev xauj Nkauj Laj lawm xwb. Nws los mus saib saib Nkauj Laj rov qab nce los mus ploj rau saum Nkauj Laj chav lawm lauj. Yog li thaum no Tub Tsheej Vaj mam li ua ib siab rov qab los mus rau puag tim nws qhov chaw so. Ces lub sij hawm los kuj dhau los mus tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab no ntxiv xwb. Txawm nyob los mus rau ib hnub ntawd, hnub ntawd ces kuj yog hnub uas cov tub txuj tub txawj tub ntse tub nom tub tswv sawv daws twb tuaj txog txhij vog rau hauv lub nroog Vaj Zeb no tag lawm. Vim hais tias nyob rau tag kis hnub tshiab ntawd xwb ces twb yog hnub uas lawv pib kev sib tw lawm ntag. Tab sis mas nyob rau txoj kev sib tw zaum no, txiv huab tais Nuj Toog yuav muab sij hawm peb hnub rau cov tub txuj tub txawj tub ntse ntawd los mus sib kom txuj sib tw. Es nyob rau hnub thib peb ntawd mam li yog hnub txiav txim uas xaiv kom tau tus tub txuj tub txawj tshaj lij tshaj plaws. Vim hais tias nyob rau txoj kev sib tw zaum no los cov tub txawj tub ntse tub nom tub tswv sawv daws yeej tuaj coob heev li. Ces Tub Tsheej Vaj nws thiaj li xav xav los mus ib tsam zog, nws thiaj li xav hais tias tag kis xwb ces twb yog hnub pib kev sib tw lawm. Nws yeej paub hais tias yog nws mus nrog lawv sib tw, thaum uas Nkauj Laj thiab Yaj Xwm Meej nkawd pom Tub Tsheej Vaj, ces nkawd yeej yuav tsum paub hais tias Tub Tsheej Vaj yog leej twg li lawm. Yeej yuav tsum paub hais tias Tub Tsheej Vaj nws yog nws tus kheej. Thaum no txawm nws yuav dag nws lub npe ntawd los ntshe yeej tsis tau. Qhov yuav kom tau mas yuav tsum muaj tus los mus pab nws. Nws yuav tsum hloov nws tus kheej los mus kom deb tshaj ntawd. Nws yuav tsum hloov los mus ib tug tub nom tub tswv muaj tub teg tub taw tub mab tub qhe, thiab hloov nws lub npe, mas thaum no Yaj Xwm Meej thiab Nkauj Laj nkawd txawm yuav cim tau nws tus neeg, los nkawd thiaj li yuav tsis ntseeg hais tias nws yog Tub Tsheej Vaj. Vim thaum no nws muaj tub teg tub taw thiab nws rhais los mus yog ib tug tub nom tub tswv lawm. Tub Tsheej Vaj mas tsuas yog ib tug neeg pej xeem dog dig tsis muaj tub teg tub taw. Ces thaum Tub Tsheej Vaj nws los mus xav tau lub tswv yim no, Nws kuj paub hais tias tsuas tshuav lub tswv yim no lawm xwb thiaj li yuav pab tau nws, kom Yaj Xwm Meej tsis txhob paub hais tias nws tus kheej yog leej twg tiag. Tab sis mas thaum no ua rau nws nyuaj siab kawg nkaus, vim hais tias ib tug kwv ib tug tij, ib tug txheeb ib tug ze, ib tug tub teg tub taw los nws twb tsis muaj. Yog li ntawd leej twg thiaj li yuav los mus pab tau nws? Nws xav xav ib tsam nws quaj quaj tu tu siab tas zog, ces nws ho mam ras dheev txog tus txiv yawg tsov Tooj Thu thiab ob tug me nyuam poj ntxoog. Thaum ub nws pab tau tus txiv yawg tsov Tooj Thu, tus txiv yawg tsov Tooj Thu yeej tau hais rau nws hais tias yog hnub twg nws muaj kev nyuaj siab ntsim plawv, ces kom nws hu tus txiv tsov Tooj Thu mam li los mus pab nws. Yog li thaum nws xav tau li no, nws thiaj li txawm ncaj qha los mus rau hauv tsev muab kiag tau ib teg xyab thiab ob ntshua ntawv coj los mus hlawv kiag rau nram qab tsib taug hu tus txiv yawg tsov Tooj Thu hais tias, Txiv hlob na, hnub no koj me tub muaj kev nyuaj siab ntsim plawv xav tau kev pab los ntawm koj lawm. Yog li txawm koj yuav nyob deb nyob ze los xij, yog hais tias koj hnov kuv cov lus thov no lawm, ces koj cia li los mus pab kuv nawb. Thaum Tub Tsheej Vaj nws los mus muab tswm xyab thiab ob ntshua ntawv coj los mus hlawv thiab hais li tag, ces nws mam li ncaj qha rov qab los mus rau hauv tsev lawm. Ua cas nyob rau hmo ntawd kiag xwb, thaum uas Tub Tsheej Vaj thiab ob niam txiv laus lawv los mus noj hmo tsuag tsuag tag nrho, es sawv daws los mus pw zom zaws zej zog ntsiag to ntawd xwb, ces Tub Tsheej Vaj txawm hnov aub tom nqaj to rau puag pem qaum tsev pem hav zoov pem los. Aub tom tom ib pliag ces ua cas aub cia li quaj zom zaws pos tw nthoob khiav ncaj qha los mus rau puag nram ncauj ke, puag nram qab tsib taug tas lawm lauj. Thaum no Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm hnov los ua khuj khuav rau pem qaum tsev, txawm hnov hu kiag tuav Tub Tsheej Vaj npe hais tias, Me Tub Tsheej Vaj, yog koj muaj kev ntsim siab dab tsi ua cas koj thiaj li hu txog kuv npe? Tam sim no kuv twb los mus txog rau pem kwj tse pem no lawm, saib yog koj xav kom kuv pab koj dab tsi, ces tawm tuaj pem no tuaj hais qhia rau kuv nawb. Thaum Tub Tsheej Vaj hnov dheev ib tug txiv neej yawg los mus hais lus ua suab laus taws tuav rawv nws npe rau pem kwj tse tuaj li ntawd, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm sawv tsees los mus zaum. Nws thiaj li xav zoj hais tias, Ab, tsaus ntuj tsaus teb tav tsam no lawm, es leej twg tseem los mus hu kuv tuav rawv kuv npe li ntawd pem kwj tse tuaj thiab ne? Ntshe yog puag ta kuv hlawv xyab hlawv ntawv los mus hu txiv yawg tsov Tooj Thu li ntawd, ntshe nws hnov nws los mus pab kuv lawm tiag pob. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm sawv tsees ncaj qha los mus rau pem kwj tse. Lub sij hawm no mas ob tug me nyuam poj ntxoog twb los mus yuj ob tug niam txiv laus nyob rau txaj ces ua rau nkawd tsaug tsaug zog tas zog, nkawd yeej tsis hnov dab tsi li lawm. Ces thaum Tub Tsheej Vaj nws sawv tsees ncaj qha los mus txog rau pem kwj tse, hmo ntawd los kuj yog ib hmo qaim qaim hli tas zog thiab. Nws saib rau pem kwj tse pem ces tib tug txiv yawg tsov mas loj thiab tsis loj, tib tug me taub hau pam thawj laws luaj nkaus mej loos, ob lub qhov muag liab plooj daj rhuv luaj nkaus qe qaib dib, tus me qhov ncauj rua ras tuaj plaub tug kaus los yuaj daj rhuv dhos nkwb nkaus, ho tus me duav saj zog ka tw fiav sawv si txij nkaus cov tw nqeeb ntawd ntag. Thaum Tub Tsheej Vaj los mus pom dheev tus txiv yawg tsov Tooj Thu li no, ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Txiv yawg Tooj Thu, puas yog koj na? Thaum no tus txiv yawg tsov Tooj Thu ntawd thiaj li mam yees siv txia ntshis rov qab los mus yog neeg. Nws thiaj li txawm ncaj qha los mus rau ntawm Tub Tsheej Vaj thiab hais tias, Yog kuv kawg los mas me tub. Ua yog li ntawd koj hu kuv los mus no muaj dab tsi? Thaum no ua rau Tub Tsheej Vaj zoo siab heev li, Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Txiv yawg, qhov uas kuv hu koj los mus no mas yeej muaj kuv thiaj hu koj los na. Kaj ntug tag kis xwb ces txiv huab tais Nuj Toog lawv yuav muaj kev sib tw, yuav muaj cov tub txawj tub ntse tub nom tub tswv tuaj coob heev li. Yog hais tias leej twg yog tus muaj zoo tes taw txuj ci es tau zeeg ib ntawm txoj kev sib tw no, ces txiv huab tais Nuj Toog nws yuav muab tus yeej ntawd teeb tsa los mus tus thawj tswv nroog kav lub nroog Vaj Txiv Duaj. Tsis tas li los txiv huab tais Nuj Toog tus me ntxhais Nkauj Laj, nws tseem yuav los mus xaiv tus yeej ntawd ua nws tus txij tus nkawm thiab. Yog li no kuv thiaj li tau hu kom koj los mus pab kuv, es kuv yuav mus nrog lawv sib tw ua tus thawj tswv nroog, thiab kom tau Nkauj Lag rov qab los mus ua kuv tus ua kuv poj kuv sev dua. Thaum Tub Tsheej Vaj hais li rau tus txiv yawg tsov Tooj Thu tag, ces tus txiv yawg tsov Tooj Thu thiaj li hais tias, Me tub, uas yog li ntawd no kuv yog niag dab niag tsov xwb, es kuv yuav ua cas los mus pab tau koj? Seb koj xav kom kuv pab koj li cas mas? Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Txiv yawg, nyob rau peb txoj kev sib tw zaum no, mas muaj Yaj Xwm Meej nyob rau hauv thiab. Yaj Xwm Meej nws yog ib tug neeg siab phem siab nyoos siab lim hiam heev. Nws twb tau muab kuv tua ib zaug lawm, nws los kuj xav hais tias nws tua tau kuv tuag lawm thiab. Yog li no, yog hais tias tag kis nws rov qab pom kuv dua, mas tej zaum li cas yuav ua rau nws ceeb loj heev li. Yog thaum nws paub hais tias kuv yeej tseem yog kuv tus kheej tiag es kuv tsis tau tuag, ces ntshe nws yuav rov qab nrhiav txhua txhia txoj hauv kev los mus tua kom tau kuv kom kuv tuag ua ntej. Thaum yuav mus txog rau hnub thib peb, hnub uas peb muaj kev sib tw, hnub uas txiv huab tais txiav txim ntawd. Yog li no, qhov kuv xav kom koj los mus pab kuv, mas kuv xav kom koj los mus txia ua ib tug txiv nees rau kuv caij, es kom ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd yees siv thiab txia los ua kuv ob tug tub txib, tso cia kuv ua tub nom tub tswv, ua tub huab tais vaj ntxwv, es kom thaum Yaj Xwm Meej nws pom kuv thiab cim tau kuv los, nws saib kuv kuj yog ib tug tub nom tub tswv, yog tub huab tais vaj ntxwv. Thaum no ces nws kuj yuav xav hais tias tej zaum nyob rau hauv lub ntiaj teb no neeg coob coob tas zog yeej muaj cov neeg uas zoo ib yam thiab sib thooj. Nws thiaj li yuav tsis paub hais tias kuv yog Tub Tsheej Vaj tiag. Nws thiaj li yuav tsis nrhiav lub tswv yim phem los ua phem rau kuv ua ntej thaum txog rau hnub thib peb ntawd. Ces thaum Tub Tsheej Vaj hais li rau tus txiv yawg tsov Tooj Thu tas, nws thiaj li hais tias, ua li ntawd los mas me tub, yog li ko xwb no ces koj tsis txhob poob siab, cia kuv mam li hais rau ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd thiab, es tag kis sawv ntxov peb mam li los mus pab koj. Thaum uas tus txiv yawg tsov Tooj Thu hais li rau Tub Tsheej Vaj tag, ces nws thiaj li txawm tig loo rov qab yees siv txia ntshis rov qab los mus tib tug txiv yawg tsov nplooj suab loj loj tas zog. Ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li txawm tawm plaws tom tog tsev los mus nce hlo rau saum nws dab qaum. Ces tus txiv yawg tsov Tooj Thu thiaj li txawm muab ob tug me nyuam poj ntxoog ev ncaj qha rov qab los mus rau puag pem hav zoov lawm. Los mus rau tag kis sawv ntxov ntawd thaum twb tsis tau pom kev, tab tom cov neeg zej zog sawv daws sawv los mus npaj tshais noj zom zaws ntawd xwb, ces txiv yawg tsov Tooj Thu thiab nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog lawv twb los mus nyob rau paub tom tog kev tos. Tos tos los muaj ib nyuag pliag zog ces txawm pom muaj ib tug tub nom coj tau plaub tug tub qhe taws tsau liab pliv tuaj txog rau tom ncauj ke. Ces tus txiv yawg tsov Tooj Thu thiab nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li txawm dhia tib plhaw pem qaum kev no los mus, tus txiv yawg tsov Tooj Thu nyooj ib suab nrov mlaus ua rau av deeg daws tag nrho xwb. Ces ua rau tus tub nom ntawd tus txiv nees cia li dhia tuam sa ntws rov qab, tus tub nom ntawd poob nthav los mus rau hauv av. Ho nws plaub tug tub teg tub taw ntawd ces tshee laim mos nyoos ua ib pawg rau ntawd lawm xwb lauj. Ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li txawm ncaj qha los mus rau lawv hais tias, nej cia li hle nej cov khaub ncaws los mus rau peb tam sim no, thiab yog nej tsis xav tuag ces nej cia li khiav rov qab mus tsev na, yog tsis li ntawd ces peb yuav muab nej tom tam sim no ntag. Thaum no ces tus tub nom thiab nrog rau plaub tug tub qhe ntawd thiaj li txawm thov lo lus. Lawv thiaj li hle tsuag tsuag lawv cov khaub ncaws tag nrho rau tus txiv yawg tsov thiab ob tug me nyuam poj ntxoog. Ces tus tub nom thiab nrog rau plaub tug tub qhe ntawd thiaj li txawm khiav ncaj qha rov qab mus tsev lawm. Los mus rau thaum tab tom pom kev txoog, ces tus txiv yawg tsov thiab nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li txawm nqa tau cov khaub ncaws los mus rau Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm muab cev khaub ncaws nyiaj khaub ncaws npib ntawd coj los mus hnav tag nrho. Thaum no lawv saib ces Tub Tsheej Vaj yog tib tug me tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, tus me caj so nciav, npab puv tes tsho taw puv ceg ris, tus me caj npab tes taw npag npeeb loj siab ntshua, tsim yog ib tug tub nom tshaj plaws li lawm thiab lauj. Tus txiv yawg tsov Tooj Thu thiab nrog rau ob tug me nyuam poj ntxoog thiaj li hais tias, Tub Tsheej Vaj, koj mas zoo nraug thiab tsim tub nom kawg nkaus li. Zaum no mas lawv yeej yuav tsis paub hais tias koj yog leej twg, lawv yeej yuav tsum xav hais tias koj yog tub nom tub tswv lawm xwb lauj. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li hais tias, Ua nej sawv daws tsaug nawb. Yog li ntawd tsam no los lig lawm thiab, nej kav tsij npaj nej tus kheej es peb yuav maj sawv kev mus. Ces tus txiv yawg tsov thiaj li txawm tig cev tib ntxees tag nrho xwb, nws kuj yees siv txia ntshis los ua tau tib tug txiv nees xob loj tas zog. Ob tug me nyuam poj ntxoog los kuj tig cev tib ntxees xwb, nkawd kuj yees siv txia ntshis los ua ob tug tub teg tub taw, ob tug me caj npab tes taw npag npeeb loj siab ntshua lawm thiab. Nkawd thiaj li txawm muab ob ce khaub ncaws tub rog ntawd coj los mus hnav kiag ib leeg tuav rawv ib tug hmuv rau ntawm tes. Ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm dhia tib plhaw los mus rau saum tus txiv yawg tsov Tooj Thu dab qaum. Lawv thiaj li ncaj qha los mus rau paub tim lub nroog Vaj Zeb lawm. Thaum lawv los mus txog ntua rau puag tid, tab tom lub hnub tawm plaws rau tim roob, tus duab tshav ntuj ci ntua los mus ziab thoob plaws lub nroog Vaj Zeb ntawd. Ntsia los mus rau pem lub tiaj ces twb pom cov tub nom tub tswv tub txawj tub ntse sawv daws twb tuaj txhij vog. Tus twg los tus hnav zam tshiab khiv ua zoo nraug ntxiag, ib leeg yeej muaj txog li ob peb tug tub rog tub teg tub taw nrog nraim. Thaum no Tub Tsheej Vaj ho ntsia kiag los mus rau saum lub sam thiaj pem toj zog, ces pom txiv huab tais Nuj Toog nrog rau txiv huab tais Tub Xob nkawd ob txiv tub zaum rau pem lub rooj siab. Ntsia kiag los mus rau nram theem qis zog nram hav no nyob rau sab xis ntawd yog txiv huab tais Nuj Toog ob tug tub, uas yog Nuj Txeeg thiab txiv nraug Ntxiag nkawd zaum rau sab xis ntawd. Ho ntsia kiag los mus rau sab laug sab tid, pom Muam Nkauj Seeb nrog rau Yeeb Ntsha, los mus rau Nuj Txeeg tus poj niam uas yog Paj Ci, thiab txiv nraug Ntxiag tus poj niam uas yog Nkauj Iab los mus rau Nkauj Laj lawv zaum rau sab tid. Tub Tsheej Vaj saib ces ua cas nyob rau hnub no Nkauj Laj tseem zoo nkauj tshaj txhua txhua hnub lawm thiab. Nkauj Laj ces tib tug me ntsej muag tshiab khiv, ntsej muag liab ploog di ncauj liab plaim caj sov nciav, tus me plaub muag tsaus nyos plaub hau dub nciab ntev ntev ntxhee yees ti nkaus rau nram duav. Ho hnaiv ces me zam khaub ncaws Hmoob tshiab khiv dai npib nyiaj dawb vog, ntoo ib lub kaus mom tawg paj paug ntsa iab ci npuaj. Thaum no Tub Tsheej Vaj saib ua cas Nkauj Laj yuav mus zoo nkauj tag npaum li ntawd, ua rau Tub Tsheej Vaj ob lub qhov muag ces twb yuav dhia tawm tiag tiag. Tsis yog Tub Tsheej Vaj xwb, tag nrho cov tub txawj tub ntse tub txuj tub ci ntawd, sawv daws ntsia los ua cas hnub no mas Nkauj Laj yeej zoo nkauj tshaj plaws li. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm caij kiag nws tus txiv nees coj kiag nws ob tug tub txib ncaj qha los mus rau pem lub tiaj thiab. Thooj txhij tam sim Yaj Xwm Meej nws ntsia kiag tuaj mus pom Tub Tsheej Vaj, ua rau nws lub siab poob nthav, hnov nws lub plawv dhia nrov pij poog pob ntseg kub lug ib ce sov so. Nws saib zoj ua cas tus tub hluas ntawd ces yog Tub Tsheej Vaj ntag. Ua cas nws twb muab Tub Tsheej Vaj tua tuag lawm, Tub Tsheej Vaj ho rov qab los mus txog rau ntawd. Nws ho ua twb zoo ntsia no, lub cev thiab lub ntsej muag mas yeej yog kiag Tub Tsheej Vaj lawm, tab sis ua cas ho hnav ib ce zam khaub ncaws Hmoob tshiab khiv, dai npib nyiaj dawb vog, nqa rawv ib rab ntaj rau ntawm tes, coj ob tug tub rog thiab caij ib tug txiv nees xob. Thaum no ces ua rau Yaj Xwm Meej taub hau kub lug taub hau dias daws. Nws thiaj li xav zoj hais tias, ab, tus nyuag ntsej muag ntawd yog Tub Tsheej Vaj los tsis yog ne? Yog hais tias nws yog Tub Tsheej Vaj no ua cas nws ho muaj tub teg tub taw, muaj nees caij, ho tau khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub los mus hnav? Ab, tej zaum tus ntawd nws yeej yog ib tug tub nom tub tswv tiag, yeej tsis lam yog Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj no yog ib niag tub ntsoj tub ntsuag khaub hlab hnav ntuag ntuag xwb. Tsis tas li ntawd los kuv twb tau muab nws tua tuag kiag ntawm kuv ob sab tes no lawm. Tej zaum li cas los nyaj yuav tsis yog Tub Tsheej Vaj, tab sis ntshe tib neeg coob coob tas zog es yeej muaj cov neeg sib thooj zoo ib yam thiab. Tab sis mas thaum no txawm Yaj Xwm Meej nws yuav xav li ntawd los, cas zoo nkaus li nws mloog ces nws lub siab mas yeej ntxhov li hnyo tsis kaj siab li. Thaum uas Tub Tsheej Vaj nws ncaj qha los mus sawv kiag rau ntawm Yaj Xwm Meej ib sab, nws thiaj li txawm ua ntsej muag luag nyav los mus rau Yaj Xwm Meej thiab hais tias, nyob zoo os tus phooj ywg. Yaj Xwm Meej tsis teb li. Nyob nyob ib nyuag pliag Yaj Xwm Meej thiaj li rov qab hais tias, koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm tig loo los mus ntsia ntsia Yaj Xwm Meej, nws thiaj li hais tias, kuv lub npe hu ua Muaj Hmoo no, kuv tuaj rau puag nraum lub zos Dej Peb Ceg tuaj. Thaum no ces Tub Tsheej Vaj thiaj li txawm ncaj qha los mus rau pem toj zog lawm. Nyob rau hnub ntawd ces Nkauj Laj nws lam ua zoo nkauj ntxiag los mus zaum rau ntawd xwb. Tiag tiag mas nws twb tsis xav los mus, tab sis nyob rau hnub ntawd los kuj yog ib hnub tshwj xeeb ntawm nws txiv. Yog li no nws thiaj li tsuas lam los mus zaum rau ntawd, nws ces yeej nyob tib tug me ntshaus ntsho tsis muaj suab luag li. Cov tub txawj tub ntse tub txuj tub ci txawm yuav tuaj sawv pliaj liab vog rau nram tiaj, tus zoo nraug loj siab npaum li cas los Nkauj Laj nws twb tsis xav tig los mus ntsia. Ua cas tib lub sij hawm ntawd txawm hnov tuaj ib nthwv cua txias zias los mus tib ntsawg Nkauj Laj dhau plaws rau sab tod. Nws kuj tuav rawv ib txoj phuam rau ntawm nws tes thiab, ces nws txoj phuam kuj txawm poob nthav los mus rau hauv av. Nws thiaj li khoov ntshis los mus khaws nkaus nws txoj phuam. Nws mam ib nyuag rua muag los mus ntsia rau nram tiaj, no ua cas nws txawm ntsia los mus pom dheev Tub Tsheej Vaj. Thaum no los kuj rov qab ua rau nws lub siab poob nthav, nws ces yeej tsis tau luag yuav ntsais muag li lawm, vim yog nws ntshai nyob tsam ib ntsis nws ntsais muag, ces Tub Tsheej Vaj ho ploj thiab pawv lawm. Yog li no nws thiaj txawm ua qhov muag nruj ntseem qhov muag hlaws hlo ntsia ntsoov los mus rau Tub Tsheej Vaj. Tub Tsheej Vaj los kuj ntsia ntsoov tuaj mus rau nws. Nws thiaj li xav zoj hauv siab hais tias, Tub Tsheej Vaj, yog koj tiag sav? Txhua zaus uas kuv tau pom koj dhau los mus ntawd, kuv xav hais tias ntshe kuv muab koj nco dhau lawm, es ntshe yog kuv ua qhov muag txaij los mus pom koj xwb no. Tab sis hnub no yeej yog koj lawm tiag tiag, yeej tsis yog kuv ua qhov muag txaij. thaum no ces ua rau Nkauj Laj kua muag teev yees, nws lub kua muag twb yuav tawm tiag tiag. Tab sis nws ho rov qab ua twb zoo ntsia no, ua cas tus tub Tsheej Vaj hnub no ho tsis yog tus hnub i lawm. Tus hnub i ntawd mas tsuas yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag hnav khaub hlab ntuag ntuag xwb, ho tus hnub no ua cas ho rhais los mus yog ib tug tub nom tub tswv hnav ib ce zam Hmoob dai npib tshiab khiv, nqa rawv ib rab ntaj rau ntawm tes, caij ib tug txiv nees xob muaj tub mab tub qhe nrog ncig lawm. Yog li ntawd ces cov me phooj ywg, nyob li ntawm txoj dab neeg tub xob ntu no, kuv tsuas muab tham coj los mus xaus tso tseg li no xwb. Es cov phooj ywg nej sawv daws los ho rub lub me siab ntuj ntev tig rov qab los mus koom mloog nrog rau kuv nyob li ntu tshiab uas kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham rau hnub tom ntej no, seb Tub Tsheej Vaj thiab Nkauj Lag nkawd lub neej ho yuav los mus xaus li cas. Tub Tsheej Vaj nws puas yuav txeeb tau Nkauj Lag los ua nws poj nws sev, seb nkawd txoj kev hlub ho yuav mob siab ntsim plawv npaum li cas ntxiv thiab. Yog li ces cov me phooj ywg, tsuas thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav rov qab sib ntsib sai sai nyob rau hnub tom ntej no, muaj lus ua tsaug ntau.